Halleluiah. Hun manpha ngah kiksak i Topan minthanna le pahtawina tang masa ta hen. A le tuni takin ah Topan ah eite ama min phatna sungah a kihel thei dingin ah hun manpha hong pia kik ahih manin nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah i conference mate, i cialpi a ni tawpna hun nunung dongah Topan ah ama hoihnate sim thei-in a thu le ama itnate khatvei lungngai kik thei dingin hun manpha ngahsak i Topa tungah lungdam hi hang. I thubulphuh ahi Johan masa lian 5 a neu 12na sim ning. Pasian Tapa tawh a kipawl peuhmah in nuntak tawntungna nei a, Pasian Tapa tawh a kipawl lote in nuntak tawntungna nei lo uh hi, cihna ahi hi. I simkhiat Topa kammal tungtawnin tuni-in ah Pasian Tapa Jesu tawh a kipawl eite in nuntak tawntungna a neite i hih mah bangin, tua nuntak tawntungna a nei eite in amah eite hong nei, eite hong bawl, eite tuni-in ah nuntak tawntungna hong pia pa pen a bia dingin ah hun manpha hong pia kik ahih manin nakpi takin ah lungdam hi hang. Topan minthanna ngah ta hen. Worship team te in ah mun hong la-in ah, thungetna, ki-apna i nei ding a, tua sungah tuni-in ah zong hiah Muanno maw, Muanno zong amah tuzan maw, tuzingsang maw, gilna sa-in ah zato a pai uh leh, zatopi ah na ki-at un ci-in ah ki-at in ah, bang a hih gilpeng maw, gilpeng ki-at in ah Topan tua zawhna, damna hong pia ahih man cidam hong ciahsak theih ahih man nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua ahih manin Topan ah damsiangna hong piaksak nading zong thungetna phawk ding hi hang. Pa Paute, Nu Mangte tapa maw, Muanno. Tua khat, tuni-in ah Pasian hoihna hong muhsak manin tua hangin ah zong lungdam ko ding hi hang. Khai leh, i vekpi in ah dingto in ah khatvei Topa hehpihna sim kawmin ah ki-ap kawmin, tuni-in ah ka zak ding Topa na kammal kei a dingin ah ka nuntakna sungah ka kitangsap kammalte nangman hong zasak inla, tua tungtawnin ah ka nuntakna kikhel in ah nangma itna sungah thukzaw in ah kalsuan a, nong hehpihnate tel a, nangma hoihna tawh nisim ka nuntaknate nangma hoihna sungah kalsuan in nong itnate a thuk semsem a ka theihna, na thu ka manna hong hisak in ci-in ah tuni-in ah i vekpi in ah ki-apna nei khawm ding hi hang. Oh, halleluiah, kong biak uh Topa Pasian, tuni takin ah khatvei nangmah in na tate nong tonpih a, thupha nong pia a, sun hun in ah Topa biakpiaknate Kha Siangtho in ah nong makaih a nong tonpih man ka nuam uh hi. Na pawlpi a ding kitangsam na sak bang nangman na silapa zangin ah nong pulak a, tua mah bangin tuni takin ah zong Topa, aw na pawlpi kitangsap bang nangman hong pulak inla, aw na pawlpi a ding khantohna, nangma minthanna, aw Topa gup ngah lote in gup ngah, aw a kibehlapna ahih theih nading ahi zongin Kha Siangtho in ah nangman na hong sem inla, na mite lungsim lungtang teng lawng inla, ka zak ding uh kammal na tapa, na nasempa kam panin ka zak uh kammal khempeuh Topa kote ading kilamthakna hong suaksak ta in. Tuni-in ah Topa Pasian, na tate phatna sungah Topa tuni-in ah kote hong makaih inla, nangma Kha Siangtho in ah kote hong luah inla, ka lungsim uh tawldamin, ka kha uh tawldamin, ka taksa pumpi uh tawldamin, nangma sungah Topa lungtai-in nuam a sa phatna sungah a lungtai na tate hong sak ta in. Aw tuni-in ah Topa zato ah a ki-at na tapa Muanno tungah zong, aw zawhna le damnate nong pia, cidamin ah inn lum lo lum nong tunsak man ka nuam uh hi. Damsiangna hong piaksak inla, Kha Siangtho in ah, aw na ompih inla, a lamdang nangma lawnnate hong musak ta in. Nong itna nong hehpihnate lungdamna ko-in, tuni tak nangma mai-ah kong lui ding uh biakpiakna, Kha Siangtho in ah Topa nangman hong ompih, hong tonpih, hong kalsuanpih a, sathau hong nilh inla, worship team te nangman, aw media te a kipanin Topa Pasian tuni takin ah Topa nangma mai-ah a kigen a kisa thu le late hangin na minthanna hong sak inla, mimal adingin ah Topa, aw kikhelna, na pawlpi kilamthakna nangman hong suaksak ta in. Jesu min tawh lungdamna ko-in ki-apin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Worship team te le Oh, tuni-in Kha Siangtho khutbetna tawh muakin hong ziahziah ni le. Halleluiah. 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 Tua ni sung, ni sung ci kha leuleu nge ken siapa dan. Ni thum sung tawntung mate Topa in hopih hi. Topa aw za ing a ci khempeuh khatvei lung i lungdamna in a mate khut bengin a awngin a Topa pahtawi khawm dih lai ni. Halleluiah, halleluiah. Khangnote a mai-ah pai un la maw, nu le pate zong a suakta nuam khempeuh a mai-ah pai un la Topa pahtawi khawm ziahziah ding. Amen. Ni tawpna hi ta hi ciangin a maw, hih theih zahzah in a suakta takin a Topa pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Halleluiah. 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 Okay, hih lamate tawh, hih a maite tawh kipawl, hih lamate bek, hih lamate bek kua ngaih pen kidem ding maw. Hih lamate khat nih thum kong cih ciangin a, hih a mai-a tengin a halleluiah ci ding maw. Ciangin a laizangate halleluiah, a thumnate halleluiah, tua khit ciangin a awngin a pahtawi khawm ziahziah ding maw. Maite ready ta maw? A mai-a teng bek maw? Only the people in the front. One, two, three, go! Okay, a laizangate. Hih lamate. Okay, i vek manin a khat nih thum. Halleluiah! Tua Topa pahtawi khawm ziahziah ni le. Khut beng ziahziah. Walking into the night, wanting a place to hide. This way, so this bag of bones. And I try to calm my mind. I just can't with the fight. I'm slowly drifting. Vagabond, vagabond. And just when I ran out of road, I met a man I didn't know. And he told, you guys remember the dance? Let's dance together. One, two, one, two, three, go. He picked me up, he turned me round, placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because he healed my heart, changed my name, forever free. I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior, I thank. Woo! Whoa. I cannot deny what I see. I have no choice but to believe. My doubts are burning like ashes in the wind. So, so long to my old friend. Burden and bitterness. No, you can't just keep it moving. Satan, you're not welcome here. From now till I walk the street of gold, I sing of how you saved my soul. This wayward son has found his way back home, home. Hey, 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 he picked me up, turned me round, placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because he healed my heart, changed my name, forever free. I'm not the same. I thank the Master. Let's jump. Hey, hey, I thank. Oh. Hallelujah. I cannot deny. I cannot deny what I see. Got no choice but to believe. My doubts are burning like ashes in the wind. Woo! So, so long to my old friend. Burden and bitterness, you can't just keep them moving. No, you ain't welcome here. From now till I walk, from now till, declare your freedom. Declare your freedom. Hey, this wayward son. One, two, one, two, one, two, three, go. He picked me up, turned me round. I thank the Master, I thank the Savior, because he healed my heart, changed my name, forever free. I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior. I thank. Woo! Now lost another one. Let's clap our hands together. There lost another one. I am free. I am free. Declare your freedom. Oh, hallelujah. Hell knows not one. Oh, I am free. I am free. Hell knows not one. I am free. I am free. Hell knows not one. Hell knows not one. I am free. Okay, let's jump in a little bit. Let's jump in a little bit. Hell knows not. Jump a little bit. Let's praise God. Whoa. Hey. Hell knows not one. Hell knows not one. Woo! Hell knows another one. Hell knows another one. I am free. I am free. Oh, I am free. He picked me up, turned me round, placed my feet on solid ground. I thank the Master. I thank the Savior, because He healed my heart and changed my name. I'm not the same. I thank the Master. I thank the Savior. I thank. Amen. Let's give God a shout of praise. Hey, hallelujah. Oh, lungdam ung ei Topa. Suahtakna hong pia Topa, nangmah tawh lungdam ung ei. Khut beng in a tua Topa pahtawi khawm zenzen ni. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I khutte langtawn a Topa pahtawi khawm zenzen ni. Hey. Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. Ka kimkot tengah. Hallelujah. Gamgotna lakah, gamgotna lakah, ka paina kei sumdongte hi. Sing, kei sumdongte, ka nuntakna nang hang hi. Oh, hong gumkhia tua Topa pahtawi khawm zenzen ni. Suahtakna pia Topa pahtawi khawm zenzen ni. Hey, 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 hey. One, two, three, go. Kong khempeuh tawh khia zo, Jesu nong khia zo. Suahtakna, suahtakna na sa tong phat. Zumna teng bei man zo, zumna teng tung suak zo. Lungdamna lung. Khut lam in a pahtawi khawm zenzen Topa. Whoa. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Whoa. Whoa. Ka lawhsamna, ka lawhsamna, lawhcinna nong pia. Na ka ngei lo hi, ka mai-ah bangbang hong zong lau nawn. Guallelhna munah gualzawhna hong pia Topa hi. Hallelujah. ding. Lamlam in ka phat ding, hong it tawh ka phat ding, nuam lo in ka phat ding, phat lo thei ka hi kei. Ei dingah hoihna, ei dingah hoihna sut seng hi lo. Zingsangin a hong thak se, a itna thupi dan tangtawnin a hong phat ding a thupi te. Amen, halleluiah. Phat lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang. Hey, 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 hey. Lamlam in ka phat ding, hong it tawh ka phat ding, tawp lo in ka phat ding, phat lo thei. Kumpite a dingin kumpipa, kumpite a dingin kumpipa hi. Topate a ding Topa. Kumpipa ahihna tawp ni lo, bei lo in a lian tawntung. Phat lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lamlam in ka phat ding, hong it tawh ka phat ding, tawp lo in ka phat ding, phat lo thei. Ei dingah hoihna, ei dingah a hoihna sut seng hi lo. Zingsangin a hong thak se, a itna thupi dan tangtawnin a hong phat ding a thupi. Amen, halleluiah. Phat lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lamlam in ka phat ding, hong it tawh ka phat ding, tawp lo in ka phat ding, phat lo thei ka. Ei dingah hoihna, ei dingah a hoihna sut seng hi lo. Zingsangin a hong thak se, a itna thupi dan tangtawnin a hong phat ding a thupi te. Phat lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang. Hey, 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 hey. Lamlam in ka phat ding, hong it tawh ka phat ding, lamlam in ka phat ding, phat lo thei. I om theih dandan tua i biak Pasian phat khawm ziazia ding hi hang. Le, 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 le. Sai, dai, kai, dai, lai, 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 lai. Le, se, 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 le, ke, le, mai, dai, sai, dai. Le, lai, la, lai, la, lai, la, lai, la, lai, la. Le, se, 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 le, se, le, se, le, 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 lai, lai. Hey, ya, hey, ya, hey, ya, se, le, se. Se, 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 le, ke, le, se, le, lai, lai. La, lai, la, lai, la, lai, la, lai, la, lai, la, lai, la. Le, se, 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 le, se, le, se, le. Le, se, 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 le, ke, le, se, le, se, le. Oh, le, se, le, se, le, se, le. Oh, se, le, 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 se. Hey, ha, le, se, le, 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 lai, la, lai, la. Le, sai, lai, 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 la, lai, la, lai, la, lai, la, lai, la. Le, se, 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 le, ke, le, mai, le, sai, le, lai, la, lai, la, lai, la, lai, la, lai, la, lai, la, lai, la. Le, se, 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 le, ke, le, mai, le, se, le. Le, se, se, le, se, le, kai, lai, lai, la, lai, la, lai, la, lai, la. Lai, la, lai, la, lai, la, lai, la, lai, la. Se, le, ke, le, se, le, se, le, se, le, se. Se, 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 le, kai, lai, lai, lai. La, lai, la, lai, la, lai, lamah ka phat ciang nuam. Lamlamin ka phat ding, tongging tawh ka phat ding, tawp loin ka phat ding, phal lote ka hi kei hi. Beisa nuntakna lungngai khawm lai ni, Pasian i ompihna lungngai khawm lai ni. Amah i itna, amah i ompihna lungngai khawm lai ni. Ka nuntakna nang hang, na khut sung nong kem, it bang lopi mah in na tawh nong sang hi. A mawh pente nangawn na itna ang nong ho, na hehpihna nisim nong pia hi. Ka nuntakna nang hang, na khut sung nong kem, it bang lopi mah in na tawh nong sang hi. A mawh pente nangawn na itna ang nong ho, a thuman, aw, a cihtak Pasian, kei lel nong it maw, lungdam lua e. Aw, hoih lo pipi mah nong it maw, Topa, lungdam ung e, lungdam ung e. Aw, mong nei lo itna in hong tuam it den pen, na lungtang sungah kei nong koih zo. Ka hoihna khat hang zong hi het lo, itna Pasian na hih man hi zaw. Bei thei lo itna in hong lainat den pen, na anglum sungah nong pawmcip zaw. Nang lo muan dang nei keng, To Jesu, ka it pen nang. Khatvei lai sa lai ni, halleluiah. Nei lo itna in hong tuam it den pen, na lungtang sungah kei nong koih zo. Ka hoihna khat hang zong hi het lo, itna Pasian na hih man hi zaw. Bei thei lo itna in hong lainat den pen, na anglum sungah nong pawmcip zaw. Nang lo muan dang nei keng, To Jesu, ka it pen nang na hi. Ka ngaih pen nang pen na hi. Amen, amen. Hi mai Topa, kei hang bek hi kei Topa, nong i itna hang bek hi Topa. Oh, halleluiah, nong i itna lian lua hi Topa. Oh, tuni Topa, hih worship hunte ah nong ompih manin lungdam ung ei Topa. Ka neih lai hunte hong ompih lai in cin. Jesu Khrist min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. I phat ziahziah Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na gei-a ten hopih inla, lawm hong khum hiuhiau kei ci-in na kici dih uh leh. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na sung khum ahih ciangin na pualam ah hong kilang hi na kici lai dih uh leh. Amen. Halleluiah. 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 Topa in a khum dingin manna bangin a khum hiuhiau dingin thupha hong pia tawntung ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian hoihnate hong musak in ah, ama itna sungah nuam hong sasak tawntung Topa in minthanna ngah ta hen. Ahih leh i siapa pen amah tuni tak zing ciangin ah nai BNA panin ah nai 5 banga dingkhia ding maw, hi ta ahih manin ah nakpi takin ah it hiang ngai hiang, ahi zongin ah mah zong pawlpi kepna lam zuan ding ahih manin ah zingciang paisan ding a, tuni ni thum sung tenga hong hilhte zongin, Pasian kammal hong pulakkhiatte khempeuh a pawlpi sungah Topa in hong gahkhiasak hen la, thupha hong pia kim ciat ta hen. Ei i pawlpi mite zongin ah mimal kim in ah siapa sunsiah tunnopna ahi zongin, ahih kei leh khaici tuhna, thupha dawhna a tuamtuam mate, ei kihelh theih nadingin ah ci-in ah hih lai-ah a mai-ah lawh kikoih a, tuate sungah siapa tungah i lungdam kohna ahi zong thupha dawhna, khaici tuhna mate, tuni-in ah i piakkhiat, na piakkhiat theihna hun hong hi hang cih maw, Topa min tawh kizasak hang. Topa in i tuhkhiat khaicite hong posak hen la, gah tampi atkhia ziahziah dingin Topa in thupha mimal kim tungah hong tungsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khai leh tu-in ah tu sung tenga i sinte ahi zongin mate, tentan sungate ahi zongin ah, sermon sunga ahi zongin i thangahna, teci pan nopna, kam khat kam nih tek mate, pulak nopna ahi zongin ah, tua hun tom khat hong ding hang a, tua hun sung tengah maih khat, maih a lang le langah nih khawng na piaksak un la maw, in i omna ciat panin ah teci pan nopna mate, Pasian kammal hih ka zak manin ah, ken ka zak ngei lo ahi zong ka thangahna ci ahi zongin ah i gen nop bangbang tua teci panna hun tom khat hong ding hi hang mipi tung panin maw. Khutbetna tawh hong ding ding khempeuh muak ziahziah dih ni le, halleluiah. Om hi hang ding vo le. Teci pan nopna ahi zong, tu tungah i zak thak ahi zongin, thangahna ahi zongin maw, tua sermon-te a kipanin ah, tua bek tham loin ah tentan hun sung tengate ahi zongin maw. Om hia? Hong kizom, a nungah ulu na ding nei a. Hia lai, na om ei, na mai na piaksak vo le. Sian dei na om in ci, siapa in a mai ni mau sam ei ciang maw. Zan a tenan ka kah leh, siapa i hong gen thu khat a mate. Kei i nuntakna tawh kituak i ciang e tha ngah mahmah ing. Zan a zong siapa kiangah Pasian in a kei tungah mate, hong hopihna hi ka ci mahmah ing a. Nungkal ka kal siavuanpa tawh va kimu. Ka zato tua kipan February kha kipan tua pen siavuanpipa tawh ka va kimu cina hi na. Bang ciam cih leh nang pen miracle hi teh mate. Siavuan khempeuh, mi khempeuh in a hong give up kim maw, hong lemyau khin. Ei hangin a ei cina ei ci pen kidney team ten maw, lemyau lo a diakdiakin nang lemyau lo hi teh tua hanga hih miracle a kimu hi hang ci a hong gen e. Tua hong gen cianga zana siapa in a bang ciam, Pasian nasem pen a tuamtuam Pasian sapna om mate. Gentehna bangin a zumkhan sung pana Pasian nasem zong om, hih mun ka pa kawikawi in a Pasian nasem zong om, buannawi lakah Pasian nasem zong om hi. Ahi hangin a tua buannawi lakah a semte pen hehpihhuai si e i cih hang, amau sungah om lungnopna pen kuamah in a lei thei lo mate, kuamah in a thei lo. Tua bang lungnopna pen amau a nei hi ci e maw. Kei bang pen zato luk citaka, ka citaka ka ke pawlpi mi khempeuh le a kuamah ciat ka thu a za khempeuh pen lunghimawh mahmah in a, gen, naihuaite bangin a pen misi nei ding hi hang e a kici a mate, hong kidel zong om phial mai maw. Ahi hangin a Pasian in a pen siavuanpite i miracle hi ci a mate, a gen theih nading pen mite tung, midangte tung pana a mu hi lo in a, a cinate tung pana a mu ding hong kisam maw. Tua dinga Pasian in a hong zang cih pen mate, a thakin a Pasian in a hong hopihna ngai e maw. In ka thuaknate khempeuh pen gim kisa mai, thuak kisa mai, hong kem hong khoite pawlpi mite tung mate, hong dahpih mahmah, thu ngetsak mahmah, ahi hangin a tuate khempeuh pen man nei hi mate. Tuate khempeuh pen a mawkna hi lo hi. Pasian in a ama nasep nading siavuanpi khat in a hih Pasian i nasepna a muh nadingin a ei tengin a tua teng a thuak hi hang ci mate. A thakin a ka thangahna teci pankawmna hong nei nuam hi. Pasian in a za ngai mimal khat ciat tungah ama hoihna muhna hong suaksak ta hen. Amen. Lungdam hang e le, a ban om hiam? Om hiam, hiam. I lai-ah khat om ei. Na na pia vo. A gen khempeuh i siapa, hei, kei bel ni nga ni hong pai thei keng in a, Sani ni tentan nitak ahi zongin a, tuni sun hun nitak hun ah, tua tengah a gen khempeuh bel hi a man gai vive hi in a, i zuih zawh dingin i hanciam ding tua thupi sang. In tua sung panin a, Pasian in kha ahi hi. Tua a bia mite in a tua kha lamlahna cih pen, kei nuntakna le mite tungah ka hopsawn nop kammal ci mawk leng. Kei kei gen sangin ah aman a kicing zaw a hong gen in ah, en, i nuntakna sungah tua kha lamlahna tawh i kalsuan tangtang ding pen, tua pen kei thangah napi pen hi ei, lungdam ei. Amen. Lungdam ei, khutbetna pen sehseh ni leh lai hiam? Ding ziahziah vo. Nih khawng, thum khawng hong lai ni ei. Ya, om ei. Na pia vo, na pangah om ei. Ka thangahna pen siapa na ni masa ni a maw. Feeling pi. Feeling pianthakna cih pen mate, tua pen thangah ing. Bang hang hiam cih leh mihingte pen amah hong gen dan in ah i nuntakna sungah feeling kinei tek a mate. Hau, bang a, i senpi pian ciang a pen biakinn i tun ciangin ah i maitai hi cih pen maw, tua bangmah in ah i lungsim sungah pen haksatna khat i tuah ciangin ah maw, Pasian kici masa loin i haksatna pen i hih tawh kipaikhawm ahih ciang tua pen i maitang ah kipuaksa ahih hang. Tua in ka nuntakna hong khel hi, halleluiah. Tua ahih ciangin ah ka nuntakna pen a kilamdang takin tua feeling pianthakna a cih tua tawh pen ka nuntakna Topa in hong khel a, tunin a lamdang takin siapa tung panin ah maw, Topa hopihna za ing, i Topa minthanna ngah hen la, i siapa zong Topa in a minthan nadingin tai tampi hong tonpih ta hen. Amen. Lungdam ei leh, om lai hiam? Ka lai-ah om leuleu ve. Halleluiah. Lungdam ei maw, tuni bang hun pha hong pia i biak Topa tung lungdam ko masa ing. Tutung siapa, Sia Paul Khai tawh i tintan hun sungah kei zong nakpi takin a thangah ing. In ah bangci dia a thakin a Pasian hopihna aw maw, za ing. A beisa a pawlpi mite i theihsa mah bangin a maw, ka tuahsiatna tawh ka ngaihsut kik tak ciang tutung a siapa i a gen thu tawh, bangci a nakpi takin thangah semsem in ah Kha Siangtho Kha Siangtho neite a cihna sungah Kha Siangtho neite pen khatna ci vangliatna nei hi ci. Tua ciangin ah Jesu i up khit tak ciangin ah Pasian in ah thuciam thupha nam thum pia in ah khatna ah a beisa i mawhna teng maisak ci. Tua ciangin ah tu laitak ah i dinmun, tu laitak ah i tuahkhak sungah i thupha ngahte maw. Tua ciangin ah a thumna i sih khit ciangin ah tawntung a dingin ah tua thu, kamciam maw, tua nam thum Pasian in ah Jesu a neite a dingin ah tua nam thum maw kamciam piakna tua bang zong nakpi takin ah thangah ing le Kha Siangtho neite pen vangliatna nei hi cih pen nakpi takin ah um ing. Tutung ka tuahsiatna bang pen thumvei sinsen sih nading panin ah maw Topa in honkhia, kuamah takin, nungak ka teci pan mah bangin ah a tawpna ka tuahsiat bang pen Kha Siangtho in umpihna hi kei le pen mawtaw sung pan a taikhia kei leng thau in ah kap kha ding ahi maw. Mawtaw sung pan taikhia kei, tua pen Kha Siangtho in sawlna lo ngal a dang um lo hi a ci ing. Halleluiah. Amen. Kha Siangtho in nasepna pen tua ahih tak ciangin ah tu tua ka tuahsiatna bang pen ka lungmin ah a lungkham ding a ngaihsun zel, ka lungkham vet lo e, lo i mu thei hiuhiau lel e. Bang hang hiam cih leh tua ka tuahsiatna sanga Pasian i umpihna pen ka lungdam zaw hi. Halleluiah. Ka tuahsiatna ngaihsun in a, a Pasian umpihna ka ngaihsut kik ciang ka lungdam zaw e. Tua lungdamna, Pasian tawh ka lungdamna koko in ah, tua in ah Pasian hoihna hong musak in ah, Topa thupha tawh maw, siate a kuamah takin lungthu ngesakna uh a, a ngah zong ah, zum zong ah, kawt zong ah, hong kisam lo in ah ka mawtaw zong ngah khin. Ahi a mawtaw, tun bel, mawtaw workshop a om in ah maw, insurance in ah zum ah zong hong kisam vet lo, cihzah dong a kei buai kul lo a maw. Ka cihnopna in ah Kha Siangtho i umpihna a um leh bangci dia, tua in ah vangliatna hong pia hi cih Kha Siangtho i thupitna le tutung a siapa i, Sia Paul Khai i tintan sungah ka thangahna maw, a thakin ah, tua teng pulak in Topa in siapa mailam ah hong zatsak semsem in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Lai hiam? Gen nuam vilvel khat khawng hong lai diam? Em, lai le khat khawng hong lai ni leh. Ai ve, lungdam hang ei le maw, om nawn lo hi le kilawm maw. In om in ah, ahi zongin ah, Pasian kammal tampipi za nuam lai zaw i manin maw, nakpi takin ah tuni in ah i zak ding kammalte hang lungdam hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian in ah i siapa hong zatsak semsem hen la, thupha hong piaksak semsem ta hen. Khai leh tu in ah a ban lamah i paito ding a, Pasian in ah i siapa cidamna Pasian in ah i siapa cidamna hong piaksak hen la, zing ciangin a ciahnate ah zong Topa'n hong tonpih hen la, a kha nuam i om leh a inn khupboihte in ah maw, nai 2 a dingkhia ding ci ei maw, tua lai-ah kha nuamte pai ni cih Topa min tawh kizasak hang, a man thei i om leh maw, inn hi in cin. Tuni in ah i siapa tungah mate lungdam i lahna, mipi piakna panin ah 1063 i ngah a, i pawlpi piak 2363, siapa tungah thupha dawhna, khaici tuhna nei thei i manin ah Topa'n minthanna ngah hen la, siapa le innkuan Topa'n ah thupha hong piaksak in hong zatsak semsem ta hen. Halleluiah. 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 I vekpi in dingto zihziah in ah Topa tungah lungdamna ko in ah khutte lam ziahziah in, Kha Siangtho le siapa muak in ah a tawp dong hun hong la hen la, hih ei pawlpi in ah khaici i tuhna teng san kawm in ah hun a tawp dong amah a pia i dih ni le. Halleluiah. Khut beng ah pia in hong ziahziah dih ni le. Halleluiah. Halleluiah. Na khut uk lam dih vo le. Shalom. A ngaih zaw sem lai. Shalom. A ngaih penpen. Shalom. Nih le thum na khut uh na kibeng un la. Nuam semsem ei na kici dih vo le. Halleluiah. Lungdam hang ei le. Tuni na tu kik vo le. Pawlkhat thumang lua tukhol. Lungdam hang ei le. Tuni Topa hehpihna tawh i zing hunte zong nuamtak i zawh banah tuni tak adingin ah i hun tawpna Topa in hong kipatsak thei kik ahih manin ah tua Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Hih bangin ah hun a lem theih nadingin hong vaihawm sia siamate tungah zong mimal in ah ken lungdam ko ing in ah, pawlpi mi hong pai Friday ni a kipanin ah tuni tak dongin ah hong kihelte Topa in ah i zak Pasian kammalte tungtawnin ah i nuntaknate thangah bek hi loin ah i nuntaknate kikhel a, kilamthak a, nuntakna thak lamah Topa deih nuntakna tawh i kalsuan dingin ah tuni in ah i sansa gupkhiatnate kitelcian bek hi loin ah kiptakin ah tua gupkhiatna tungah kalsuan a, tawntung dongin ah citakin ah Jesu nungzui mante i hih ding, Kha Siangtho makaihna tawh nisimin ah kalsuan in ah tangzang takin ah kalsuan dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Pasian kammal thungetna tawh ngap ning in ah, hong ana mahmah ing in ah hong dingsak nawn dah ning. Kei zong a ciah ding hi ta sam ka hih ciang a. Amen. Na mit uh na sih vo le thungen pak ni maw, Topa kammal ap ni. Topa lungdam ung, tuni na kammal nangma deih bangin ah hih lai-ah na tanote adingin ah Topa keimah na silapa hong zang inla, muk le kamte nangman hong zang inla, lungsimte hong zang inla, nangma deihna tawh kizui kammalte Topa a nuntakpih ding uh Topa Pasian, nuntakna sungah, innkuan sungah, pawlpi sungah, mailam nuntakna dingin ah Topa a kizang nuntakpih kammalte na thu nungtate nong gen ding Kha Siangtho hun pha hong la in ci-in ah kong piak tak uh ciangin ah Jesu min suangin na kammal ka kigen uh hi Topa Pasian aw. Khut beng ziahziah in ah Pasian kammal muak dih ni ei guai. Amen, amen. Pasian kammal ka pai ma-in ah Australia gam nong pai uh leh hong kan un la. Na muh peuhpeuh dong le uh cin, Sia Paul Khai na thei uh na ci le uh cin, a thei lo om kha ding hi. Zomi ahih nak leh bel a thei lo om kei te maw. Hong dong un la, hong kan un la, hong zin tung un la, pawlpi ah hong pai un la, hong meita hai-a un la, fellowship un la, Australia nong tun nak uh leh hong kan lo peuhmah pen kinakzak dah mahmah ding hi. Ci maw, tua hong vaikhak nuam ing ei, hong welcome mahmah ung, Australia te zong nomau bangmah in ah thudik hi ung. Hong pai le uh cin an hong ngawlsak lo ding hi ung. Mataw, hong pai un, Australia gam pen na zak uh bang lo ding hi maw. Pawlkhat ten ah Sia no gam pen lai sungah ka simna ka zakna pen gul tam mahmah ci lo hia, ci ziau mawk in. Gul bekbek tawh a kiom hi sam lo hi. Mom khawng bang khawng tam mahmah cih khat za veng aw cih dan lai sungah a na sim dan uh hi. Tuate zong om mah na ve, ahi zongin ah inn sungah bel om sam lo hi maw. Tua hi in ah hong pai un. Australia pen kanci tuipiau a hoih mahmah, sukhin hoih mahmah, mun hoih mahmah, gam hoih mahmah, mel hoih mahmah in ah, a leite zong hoih mahmah in ah, sehnel gam na muh nop le zong om, vuk na muh nop le zong om, tuipiau na muh nop le zong om mah tawh. A vekpi in ah a kimu thei gam hoih mahmah khat hi in ah, hong pai le uh cin holiday pai nadingin zong hoih mahmah hi cih pen tuni in ah Australia kusale ka hih sam lo hang hong cawn ngiai ing ei. Amen. Australia hong zin un cih Jesu min tawh hong vaikhak nuam ing ei. Tuni u le naute, Pasian kammal i kikup ding kong teelkhiat thulu ahih leh khensat khial kei ni, ahih kei leh teelkhial kei ni cih thulu tuni in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh mihing khat in ah ama khensatna tawh, a khensatna tawh kizui a, a nuntakna pen a kilamto ahih manin ah tuni in ah i khensatna thupi hi. Amen. Mihing khat i nuntakna ah pen ni tul, mihing khat a nuntak sung kum 80 sung a nungta dingin ngaihsun leng ni 20,000 le ni 6,000 kinungta ding hi ci ahi ve. Tua hi tak ciangin tua ni 20,000 le ni 6,000 sungah kum 70, kum 80 sungah na nuntakna ah ni bangzah bei khin zo a? Na pian a kipanin tuni dong ciang na khentatnate le na teel thute na kisik loh a tamzaw maw, na kisik a tamzaw cih ngaihsun lecin a tamzaw pen kisik ding hi ve. Hih zi ka teel khak mahmah cih khawng ahi zong. Papi pawl. Hih pasal ka na teel khak mahmah. Khensat kei leng kiteng lo ding hi mawk hi ciangin. Pawlkhatte tawn bangci dia i khan sunga ding a hih lam phawk loin a melhoihna tawh teel ziau. Mate. Nungak melhoihna tawh teel ziau, pasal melhoihna tawh teel ziau. Amah kua hi a bang hi a kithei lo. Ko Tahan a te ci leuleu. Tuni bel Tahan te minthang sang hi a ting. Tahan pana Tedim LTC Motors buh antang a puate tungah numei khat le pasal khat kinungngatsa a tut toto uh leh Aizawl dong zawl tai suak. Hi zezen sa mai ve. Khensatna baih lua, khensat baih lua, i nuntak tawntung, i nuntak ading, i khan khat ading, mawtaw sungah senpi in zawl tai suak cih zezen mawk pen. Hih pa kua hi a, hih nu kua hi a cih nangawn thei lo in ah, i khensat khelh thu tampi takte a baih ziau a i laih theih a om hangin ah, i nuntak sungin ah i khel theih nawn loh pawlkhat om hi. Kawlte in ah paunak nei in ah, simi ciang thu, အိမ်ထောင်တည်, အိမ်ထောင်ပြု ဘုရားတည်, ဒီသုံးပါး လက်လွတ်စပယ်မပြုနဲ့. Tattoo thuna ahi zongin ah, innkuan lamna ahi zongin ah, amau pen ဘုရားတည် ci in ah, city mah tawh, pathup pagoda, tuate koih pen kiphiat kik thei nawn lo. Tua teng thum na hih ding a le pen ngaihsun masa inla, khentat masa inla, telsiam in, tua hi kei leh kisik ding hi teh ci hi. Tua hi ciangin ah tuni in ah u le naute i nuntakna ah a beisa hun ngaihsun lecin ni bangzah na lungkim a, ni bangzah na lungkim kei hiam? Tua na lungkimnate le na lungkim lohnate, na lungdamna le na lungdam lohna, na dahnate pen a taktak koi pan hong pai hiam cih leh kim le paam pan hi masa lo. Na khensatna tung pana hong paikhia na hi gige ahi. Tuni na omna khua nuam na sa hiam? Kua nong sawl a hiam? Pawlkhatte ka omna khua nuamsa keng, nuamsa keng ci. Kua nong sawl a hong pai na hia nang? Maw? USA nuam kei lua, nuam kei lua. A kua nong sawl a hia? I khensatna tawh a kitung ahi ve. U le naute, tuni in ah nisim i nuntak i thawh tak ciangin ah zong tua nibup i lungdam ding le i heh ding pen i thawh ciang a kikhentat hi zen ahi ve. Tu nibup senpi ding maw, senpi lo ding cih pen nang i khansa chet tungah, na khentatna tungah nibup a dinga tua ni pen ni hoih maw, tua ni pen ni sia maw ci-in ah a ngah ding thu na hi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah i gen nop in ah ngaihsun kik lehang in ah, na kianga omte pen hong om den lo ding ahih manin, hong om khop theih lai in ah manpha takin ah setsan ding hi hang. Amen. Na zi ahi zong, na pasal ahi zong, na tate ahi zongin, tuni na dam bangin dam den lo ding na hih manun, tuni na kikholh theih lai uh pen manpha dingin ah khensat ngiat ding hi hang. Amen. Tuni-a na muhpa, na muhnu pen zing ciang a kimu nawn lo ding hi thei ahih manin, a kimu nawn lo zah dongin kinohset a kiho ding hi ve. Tua hileh zing ciang na muh nawn kei khak a leh zong kisik lo ding na hi ve. Halleluiah. Amen. Tua hi tak ciangin ah i kisik i cih pen i sep ding, i khentat ding, i khentat loh manin ah a kisik i hih manin, tunin Pasian kammal khat bulphuh ni in ah, Thuhilhkikna a lian 30, a neu 19 panin ah 20na ah, ka nung hong zui unla, tu-in note langkhatah teci a pang dingin vantung le leitung ka sam a, note mai-ah na teel ding uh nuntakna le sihna, thupha le samsiatna ka koih khin zo hi. Tua ahih ciangin note le na suan na khakte uh na hin theih nadingun nuntakna lampi na teel un. Topa na Pasian uh itin ama thu mangin amah beel unla, bang hang hiam na cih uh leh, Topa in na pu na pate uh Abraham, Isaac, Jacob tungah piak dingin a kamciamsa leitangah note na ten theih nadingun, tua in note adingin nuntakna le khansauna ahi hi, a ci hi. Khut bengin a Topa kammal muak ding hi hang. Denin i cih mah bangin ah zingsang nisim i thawh a kipan bang sem ding, bang ne ding, bang huan ding, bang silh ding, bang teng ding cih ahi zongin ah khensatna i teel kul ahi. Tua hi ciangah Facebook founder pa Mark Zuckerberg in ah a hun nei lo ahih ciangah, amah hau lua, aman hun nei lo, a vai tam lua ahih tak ciangah puan a silh ding, a teelteel ding, a khensat ding aman hun nei lo ci. Tua hi ciangah amah en leu cin a puan silh pen blue color T-shirt, jean pen blue, a pia nih silh ziau, a bantom hi ziau. Nisim a tua dan bekbek silh ci. A kidot tak ciangah bang gen hiam cih leh, bang khensat ding ka hiam cih ka buai nadingah ka hun pammaih sa ka hih manin, ka wardrobe sungah, ka puan koihna sungah tua dan wetsong bekbek kum khat ai ding ka khai ci. Tua hi ciah zing a thawhsim a khat silh hi ziau. Nitak ciah tua pai, zingsang ciah khat silh. En bang bel i muh ciang, hih Facebook founder mihaupa zawng taktak ei, puan khat bek nisim a silh ci lai ve palin. En a puan silh ei din zawng sa e. En pen leiba liangah puan lei e. Aman a puan teng ding a hun pammaih sa ahih tak ciangah, a khensat ding, a teel ding pammaih sa ahih ciangah, a puan silh ding pen teel lo, a koihsa koih khat khit khat silh ziau. Hun pammaih sa. Ni khat adingin ah i khensat thu a neu a om mah bangin ah, khang khat khom ding le khang sawn khom ding pawlkhat i khensat ding thupi pawlkhat om thei ahi ve. U le naute, i mailam ding ciat i teel thu tungah a kinga ahih lam i phawk ding Topan thupha hong pia ta hen. Tuni zangkhai taka na khentat thu khat zong pen mailam hun saupi ah na puak ding thu lianpi hong hi kha thei ding hi. Na teel bangbang, na khensat bangbang Pasian in hong zahtak hi. Lei Piancil in ah zong i pu Adam in ah Eve a zi i kampau pen Pasian thu sang na teel zaw ahih tak ciangah amau nupa bek mawhtang lo in ah amau suan le khak khempeuh pen mawh nei mi kisuak hiau mawk ahi. Pasian kammal a zuih ding sang tua laitakin ah a zi kammal le guli kammal kampau hong zuih zawk tak ciangin ah, a teel zawk khak tak ciangin ah, a piang lo dingpi thu hong piangin leitung mi khempeuh mawhnei hong suakkhiak mawk hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, khat hangin ah mi khempeuh mawhna ah a tut hangin, khat hangin ah mi khempeuh gupkhiatna a ngah nadingin Pasian Tapa Jesu hong si hi ci khut bengin ah Topa tung lungdam ko ding hi a. Adam le Eve i khensat khelhna hangin leitung mi khempeuh in ah amau i khensatna gah hoih lo loh kik dingin ah, tua leibat loh kik dingin ah, hell a pai dingin ah eiteng thukhenna thuak mikmek hi. Ahi hang Pasian i khentatna hoih khat hangin ah, a Tapa Jesu hong paisakna hangin ah, nang le kei in i upna ka le tua sihna tawntung panin ah hinna tawntung a pai theih nading khentat theihna hunpha Topa in hong pia na hi gige ahi ve. Halleluiah. Vantung gam pai ding pai lo ding cih pen Pasian in lampi hong sialsaksa hi a, nang na khensat leh a pai ding hi cihna, na khensat kei leh na khensat lohna a pai ding hi mawk hi teh. U le naute, Abraham, i pu Abraham in Pasian gen kamciam kammalte sang, tapa kong pia ding hi, ngak in, a hun cin ciang kong pia ding hi ci napi in, ngak zo lo a, a zi, i pi Sarai a cianpiakna tungtawnin ah a silanu Hagar tawh hong kizop tak ciangin ah deihhuai het lo Ishmael hong piangin, tu dong ciangin ah khangsawn khangsawn kum tampi, kum tul tampi nungah tu-in ah Israel-te le Ishmael suante do cihtakin ah kido in ah, tu dong ciangin ah tua kidona pen veng nai lo hi. Abraham i khensatna khial hi ziau lel ve aw. A tua a khelhna pen tuni donga khangsawnte in ah gal kido in ah mi kisi in ah a kithuak ahi. Jacob i tapa Esau in ah inn luah za ngah hi mah ta se leh, a gilkialna hangin ah, tua laitaka a dangtakna hangin ah a gilkial thuak lahin, Lai Siangtho in ah bel ci kei in ah, ka la behai khat tawh, behai khat tawh a tapa upa penpen hihna inn luah za pen baihtakin ah hong khek mawk ahi ve, hong teel mawk ahi ve. Behai khat pen tapa inn luah za tawh hong khek dingin hong teel mawk ahi ve. Hong khensat mawk ahi ve. Tuni-in ah amaute i teelna khensatna tungtawnin ah khang khat bek kikhom loin ah, khangsawn khangsawn in ah Lai Siangtho sungah en le hangin ah i pute i teelkhelhna hangin ah, khensatkhelhna hangin ah consequences a cuset pen tuni dong ciangin ah a hoih ahi zong a sia ahi zongin ah a na kithuak kha ahi ve. Muslimte Israelte i buaina pen Abraham i teelkhelhna khensatna khial hang hi lel ahi ve. Tua hi tak ciangah mihingte mawhna hangin ah hell i pai ding zong pen tuni-in ah Pasian in Jesu hangin hehpihna tawh hell pai loh theih nadingin lampi hong sialsak khin zo a, na khentat a, na teel a leh nang hell pai lo dingin ah vangam pai dingin Topa in ama hehpihna hong pia khin zo ta hi. Khut bengin ah Topa tung lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. Tuni-in ah i gen nop bulpi in ah bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah om mi thupi khempeuhte pen mi hoih hi gai khin lo ahi ve. Amau khelhna, a teelkhelhnate uh le a khensatkhelhnate uh pen i simna tungtawn, i sinna tungtawnin eite in i mailam le i khangsawnte adingin i teelkhelh loh, i khensatkhelh loh nadinga Topa in hong koihsak thute ahi ve. Tua ahih manin ah tuni nisim i khensatna i neihte a neuno tawh a kibat hang maw, u le naute, kampau baih a khensat ziau ding, lungtom a khentat ziauziau ding thute om lo hi tuni-in ah. Kidop mahmah ding thu tuni-in ah i khensatna tungtawnin ah cidamna, khansauna ahi zong, lungnopna ahi zongin ah i teel thu tungah hong pai ding ahih manin, i khensat thute tungah a gah a kilo ding ahih manin ah tuni u le naute, na khensatna bangbang hi cih pen tuni-in ah kigen nuam hi. Tuni hih lai-ah nong tut pen kuamah hong sawl hi lo ahi ve. A hang na thei uh na, na khensat man uh hi lel ahi ve. Khensat kei leu cin vai dang tam peuhmah lel ven cia. Tuni hih lai-ah biakinn ah kikhawm dingin ah na innkuan uh a na khentat man uh a hong tung na hi ve uh a. Tu sun a hong pai teng i kim hia leh? Bang hang kim lo? Amau khensat lo ahih ciangin kim lo hi ve. A ong dingte mah in ak ong puak a cih dan ahi. A ong dingte mah in ak ang puai bo ve aw ci-in ah. Ak a puak man a lat a thu man a a ong hi lo. A ong ding a theih cu ak puak hi sa hi ve. Thupha ngah dingte mah ong tung hi bo ve aw, na kici dih bang le. Na kinoset dih bo. Thupha ngah ding na hi zia ang tung na bo kho, na kici bo. Zomi sungah kam nam pau kua bang pau thei kai ve. Tua hi ciangah a suak bangbang pai ding hi ziau kei a pen. Khat veivei Teizang zong pai ding, Vangte khawng zong pai ding lai. Sizang khawng zong pai thei hi lai ve. Ngawn khawng zong pai thei ding lai khat veivei. U le naute, bang hang Nipi ni nang kikhawm man lo? Bang hang nang Sani ni angtang thungen pai zo lo? Nipi ni-a nasep teel na hih ciangah Nipi ni-a man lo na hi ve. Sani ni-a nasep teel na hih ciangah Sani ni man lo na hi ve. A taktakin ah gen ni ci leh, i nasep zong i teel hi ei maw? Pawlkhatte nasep ahih nak leh ngah bangbang ci-in ah teel loin la miaimuai mawk e. Sem miaimuai mawk in, a sepsep tak ciangah la nasep thak i zon kik ding baih nawn lo e. Nasep thak a kipat thak kik zel ding zong hong kisimmawh kik zel ding ahih ciangah baih lo e. Na telsiam un ah. Setyong khat ah i pai ciangah pen i kum a tam hanga ei pen a nuh pen hi zel i ciangah experience pen om lo pen hi cia. Come here, go there, clean here, ci hi mawk in, papi to tang khat, okay, ci pai sem ke. Ai a kum nih khawng ciangah hong lut thakte, come here, go here, ci leuleu hi ve en mah. A tua pen ei a thak a lut kik ni cin, a tua dan hong kisimmawh kik zel ding cih khanpih luai ciangah i nasep i ut zong i ut ta kei zong a sem tentan, a ut lua hi lo, a lungdam lua hi lo, a nuamsa lua hi lo. Sep laklawh hi ta ahih ciangah sep loh phamawh. Zing ciang tichia pau nasep om ding ahih ciangah va kuan loh phamawh kuan. Nasep thak zon ding pen lem nawn lo, bang hang? Inn home loan om, motor loan om, sang naupangte loan teng om ta. Ni khat kal khat nasep neih lo a om theih hi nawn lo. Tua hi tak ciang i gen nop bang hiam cih leh, na usapi man hen la, na khentatna man leh Sani le Nipi ni Pasian biak nadingin a ken tua nite, ahih kei leh Sani zong tha lai barawh, Nipi ni pen Pasian adingin a ken Pasian biakbuk tung loin om thei kei ning. Tua bang nasep a om a le bek sem ning ci lecin maw, Pasian in Nipi ni a sem lo na hong pia ding hi. Khut bengin a kipsak dih ni guai. Hong sengkhaw nuam kai ve. Nipi ni bek a khatvei kikhawm in tua nangawn kikhawm man lo cih pen Pasian zong ci kei vo, siate zong a na thuai sa ing. A bang member lut mawk na hiam a ci kai ve. A kikhawm nuam lo dingin bang hang member lut? Biakinn a member lut cih pen kikhop nop man a member kilut ahi. Pawlpi sep bangbang semkhawm ning ci a a kilut ahi. Tua hi ciangah Sunday ni a biakinn kah theih nading nasep lunggulh in ah khentatin zong lecin Sunday ni nasep a pelh ding nasep Topa nei lua hi ve aw u le naute. Na khentat loh man hi. Na teel loh man hi. Nang tua Nipi kikhop Pasian maipha zon ding sang Nipi ni ah a lem bangbang nasep, Nipi ni zong phamawh kei, Sani ni zong phamawh kei na cih tak ciangah mi in hong nopnei in Sani Nipi nasep hong sawl na hi lel ahi. A taktakin ci leng Sani Nipi khawng sem kei leng zong an kingawl tuan in um het keng kei bangin. Kawlgam ah zong i sep lohpi, i ngawl tuan lohpi. Nasep nei khat zong om lo. A pan zong sem lo, a tan zong sem lo, a zin zong sem lo. Tuni dong ciang kuamah an ngawl lo. USA tun ciang an ngawl ding dan khat a, Nipi ni la sem, Sani ni la sem, Monday la sem, ni sagih sem, hau tuan maw ci leng la, hau tuan lo. I neihsa i lamsa sak i leibat khang semsem i lai ve. Tua hi ciangah tuni in ah u le naute, Nipi ni adinga hun bek teelsiam ding, khensat ding i cih hi lo in ah, i nuntakna ah Pasian tawh a kipattet tak ciangin ah, Pasian thu tawh kisai tak ciangin ah, Topa mah ken masa ning na cih nak leh, tua na masak nopna khentatna pen maw, Topa in hong khong koih lo ding hi. Halleluiah, khut bengin na kipsak vo. Lai Siangtho in ah kamciam om ahi ve. Ama gam le a dikna zong masa un, Jesu in ci. Ama deihna, ama i gam tawh kisai, Pasian i gamlam nading tawh kisai, ama deihna sep ding tawh kisai, usapi photphot un. Masak photphot un. Priority in koih un, usapi list ah koih un, a tung penpen ah koih un. Tua hileh a nuai-ate Topa in hong phisinsak ding a ci ahi ve. Halleluiah. Bangzah ta in a kamciam hong pia hiam Pasian in ah? Vana leng vasate nangawn in, amaute in lo kho lo a, buh tuh lo a, an sal ah an khol kei mah ta se leh, amaute na pa un vak hi lo ahi hiam? Tuipiau kianga om unok kungte na en un. Amaute in a hun cin ciangin a pak a, a pak hoih dan pen, Pasian i zep hoih dan pen, Solomon kumpipa in a kumpi puan hoih pen a silh lai sang nangawnin Pasian in zem lel hi lo ahi, amau na a sem hiam? Unok pakte hizah a hoih nadingin makeup bangzah man lei uh a hiam, a ci ta hi ve Pasian. U le naute, numeite na, kei bel numei lam bekbek gen gen mawk kei ve. Ka sungah cina lo khawng kei ve. Pasalte zong gen lai ding den ciang. Numeite na makeup kinuh a mel hoihna pen hoihna sa thei kha i ve. Pasian in lungtang hoihna pen hoihna taktak hi ci hi. Amen. Mel hoih pheuphau a lungsim sia nak tam hi ven. Maikang pheuphau lungsim vom king a cih dana. Na deuh na vom king. Zo ha mai ve tua pen. A lungsim vom king. A meset hi mai. A maikang a lungsim vom. Mi nak tam lua. Na usapi na mai ahih leh kang ding. Na usapi na lungsim ahih leh na lungsim hong tang ding. Halleluiah, khut beng dih ni ei guai, halleluiah. Jesu in a Johan a lian 14 a neu 23na ah, kei hong itte in ka thupiak thute a mang uh hi, ci. Tuate ka Pa in a it hi, ci. Tua dan mite ka Pa in it hi, ci. Tuni-in ah u le naute, Pasian it i cih pen maw, Pasian i deihna sem dingah a khentat cihna na hi zaw ei. Kam tawh it ding hi lo a, sepna tawh itna lahkhiat ding hi a. Pasian it ci napi in, muh theih Pasian, muh theih loh Pasian it ci napi in, muh theih Pasian mite le Pasian itte a it thei lote pen Johan masa sungah itna man hi lo hi ci hi. Tua hi tak ciangah it ing i cih pen thu kimang ahi ve. Zi a kilau hi lo in, it i ciangah a thu a mang hi ve. Amen. Lau dek suai lo ve. Amah om lo ahi ciang. Bang ahi a na lau. Lai khawng na en le bel. Zing cia kiciah dih maw, thu mi nang phawk vo. Hih khawng a kihangsak kangkang ci. I itte i hong sawl pen sep ding kithanuam ahi ve. U le naute, i kiten ma-ah hong sawl loh nangawn, nai 7 a va dawn langlang ke hang a, a inn mai-ah ding liang a, biakinn ah paikhawm ding. Kei bang phawk mahmah kei ve. I lawm ngai cil lai khawng, Tahan ahi zel ven cin. Mei pai lo. Mei pai lo. I inn le amau inn pen a langlam tuak hi lai. Tua pen a kua sawl la hi lo, kisil baih in. Nai 5 khawng kisil, nai 6 khawng ciang a kheh tawh pai. Lawng pen khawng kang silh kei but tawh bang tawh. A inn mai tun ciang a buan kei ta hi. Va dawn. Biakinn a paipih. A kua sum piak hi lo. Va kha leuleu. Kikhop man khit ciang i va khak ciang meiteng mit ta, nai 10 hi ta. I khak khit ciangah pen ei zong lau tai ciang tai vil. Inn tun dong tai. Itna hi mawk ahi ve. Tua zah a phu kha i piak, kiteng kha lo vet se. Na sa taktak. Sikha lau a ka tai kisik taktak in. Ka zi ding ahi lo lam nak thei leng nak hi lo ding ve. Khentat khial kai ve. Gim cih taka kigim mate. Ahi hangin ah u le naute, tuni-in ah na it taktak na khentat khelh loh ding thupi ahi ve tuni-in ah. I itte a dingin ah i sep pen tangzang a, tuni-in ah Pasian a itte in ah Pasian thu a man ding pen zang mahmah ahi ve. Pasian maipha zon ding pen na dangdangte sangin ah tuni-in ah u le naute, na usapi nopna pen Pasian na itna taktak hong hi ding hi. Halleluiah. Na kianga kiang na ci aw, na dangdang sangin Topa mah usapi zon ni na kici vo. Halleluiah. Halleluiah. Leipian a kipanin ah i pu Adam le Eva te in ah, i pi Eva te in ah hong na teelkhial uh, khensat khial ahihna tawh tuni dong ciangin ah mawhna in ah leitung hong luah a, amau i teelkhelhna hangin ah, a zi thu a na manna hangin ah, ci ni, a na teelkhelhna, khensatkhelhna hangin ah tuni ei tawh kisai lo tawh kibat hang, Adam le Eva pana hong suakte i hih manin ah, a khangte i hih manin ah, tuni-in tawntung sihna a thuak dinga a suakte piang hiau i ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah u le naute, dena thuhilhna sungah sihna le hinna na mai-ah kong koih hi. Teel in. Hi mawk ahi ve. Sihna le hinna na mai-ah kong khung hi. Na teel bangbang ngah ding hi teh. Ahi zongin Israel mite aw, na pu na pa khangin ah Abraham, Isaac, Jacob ka kamciam, hinna tawh kisai kamciam gam na lut theih nadingun hinna lampi teel un. Thumanna lampi teel un. Tua ahih manin ah tuni-in ah u le naute, hih lai-ah a khansau nuam khawng i om hia? Kei bel zing ciang sih sawm lel ngei sia, a ci khawng i om sam dia. A khansau nuam lo kuamah ki-om lo ahi ve. Ahi na leh khansau nading thusim tuni-in ah kigen ni. Exercise bawl mana zong kikhansau gai hi lo. Ko Australia kha khatpa bang exercise bawl in mawtaw in tai in si hi lai ve. Dam nuam lua. A taitai kawma aman a panga en lo khat in tai in a si hi zia. Tua ni ihmu hen la exercise kei le hing lai di ve. Hau nuam lua si a cihte dan hi na. Si phot zezen ahi ve, a nungta lo ding kisa. I exercise zawh mana zong khansauna kingah hi lo. Lai Siangtho in thusim hong gen khin zo hi. Na khan a sau nop leh Efesa a lian 6 a neu 1 panin a 3na sungah, tate aw, Pasian deihna tawh kizui-in na nu le na pa i thu bangci na mang un. Tua hileh bangci ta? Tua in Pasian deihna ahi hi. Tua hileh nu le pa thu na man uh leh na omna gamah nuam na sa dinga, na khan zong a sau ding hi, ci ahi. Simsim na piangin zuih sawm lo i ve ei pawl pen. Khansau nuam napi in Pasian thusim zui lo i hih manin ah khangsih mi kitam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh nu le pa khitui luangsakte daupai lo. A nah lawh pek lo. I Zo paunak sungah zong om hi ven, Zomi paunak sungah. Nu le pa dahsakte, nu le pa khitui luangsakte a nah lawh pek lo. Daupai lo. Maipha ngah lo leitungah. Nasepna zong a sang kahto thei lo. Tua hi tak ciangah tuni thupha i ngah nop leh i khensat ding thu in ah, leitung thupha mahmah khansauna i ngah nop leh i nute i lungdamsak zawh kei leh zong a khitui a luangsak lo ciang bekah i hanciam ding kisam ahi ve. Amen. A lungdamsak zo dingah khensat ding hi in, na lungdamsak zawh kei leh zong kapkap khitui luangsak lo ding. Khitui luangsak lo ding. Tua pen bangmah sep kul lo a, thumanna tawh, Pasian na itna tawh, nu le pate zahtak bawlin it bawl leng, Pasian in thu nget kul lo a bang hong pia ding? Khansauna Pasian in kamciam khin zo. Tua ciang na omna gamah bangci ding? Nopsakna zong kamciam hong pai zo. Pawlkhatte daupai thei lo, senpi thei lo, haukuan le tua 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 cih dan om thei. Khat veivei ciang i khentatna luite en kik le hang inah tua i a gahte in hong zui na hi gige thei ahi ve. Tua hi ciangah sia siamah pawlkhatte in a gen pen generation curse a ci. Khang kizom, thupha a om mah bangin khang kizom bang hi ta, hamsiatna om ahi ve. Tua ciah tua breakthrough i ngah ding kisam. Na nu le na pate khensatna hoih lo hangin ah hamsiatna a tuak na hi a leh tuni nang khang panin khensat inla, na tu na ta khang hamsiatna pan a kilot ding nang i khensatna tawh kingai zen ahi ve. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. U le naute, tuni in ah ko pen a zawng ngiatte hi ung, ko pen a dam lo ngiatte hi ung, ko pen cancer miute hi ung cih pen tuni in ah hi kha mah ding hi. Nang na khensat a le tuni in ah, na teel a le tuni in ah, Jesu min tawh na teel a le tuni in ah, damna Jesu in ah tua cancer panin ah, myoyu lai yoga panin ah hong pengsak ding Jesu hi. Halleluiah. Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Tuni in ah u le naute, Lai Siangtho sungah a na teel hoih, a na teel khial pawlkhat om ahi ve. Khensatna hoih a bawl pawlkhat om mah bang, a khensatna hoih lo pawlkhat a na bawl om ahi ve. Khensatna hoih pawlkhat en le hang in ah, khatna ah Zawtah, Joseph a kici Zawtah. Piancil a lian 45 a neu 5-na i et tak ciangin ah, ahi hangin note in kei hih munah nong zuak khak manun na lungsim un a kineusak kei un, ci Zawtah in ah a ute kiangah. A ute in ah amah zuak, dum sungah kikhia, tua tak ciangin ah sila dingin ah Egypt gama khualzin dingte kiangah zuak, Egypt gama sila kizuak. Ahi zongin Pasian in maipha pia in Potiphar inn ah, galkap mangpipa inn ah kizuak kha. Tua pa inn sungah zong Pasian tung mahmah citak in ah Pasian in thupha pia, a inn khempeuh a uk a pia, a zi lo buang, a inn a om van khempeuh, sila khempeuh uk khuan pia. Potiphar zi in ah Zawtah pen tangval melmawl ahih manin ah a lungsim hoih lo tawh hong suam sawm tak ciangin, kuamah om lo hi Zawtah aw, nang le kei bek i hi hi a cih hangin Zawtah in phamawh lo hi, ka Topa, ka Pasian, ka mawh kei ding hi ci hi. Khensat ahi ve. Ei khat hi leng Topa deihna om ahi tam ci kha ding hi ve. Hih pen, hih zah a mi dai cih mawk pen Topa lam hong hi. A lehleh lamah Pasian deihna hong kila thei ahi. Ei sep nop khat khawng pen Topa na deihna om na ci pakin pawlkhat tena, bangmah lang dawng kei ve, Topa deihna om ei ci-in pai ziau thei ahi ve. Zawtah in bang ci, hih zahta mi dai, a hun zong lem, kuamah zong om lo, nang le kei bek. Ken ka Pasian khial thei lo ding. Mi in hong muh loh hang ka Pasian in hong mu ahih manin ka Topa ka mawh ngei kei ding hi. Khut beng dih nei guai. Halleluiah. Praise the Lord. Kuamah in hong muh phamawh kei, na pasal in hong theih loh zong phamawh kei, na silate in hong theih loh zong phamawh kei. A nungta ka Pasian in kei hong thei ahih manin hih mawhna lian ka mawh zo kei ding hi ci Zawtah in. Mawh lo, mawh nuam lo lua kisa a tai le a puan bal kek lianga cian. Siapa khat i gen, ei khat hi leng Topa deihna hi ei ci a puan suah din phah ding hi hang ci lai ve. Phah dek suai lo, tai in a puan nusia tai hi lai ve. Thuman sem, teel hoih, khentat hoih. Ahi hang a thuman thutak dinpihna tawh a senpi pah hiam cih leh senpi lo. A pasal kiangah hong gen tak ciangin ah Potiphar heh lua ahih manin ah Zawtah pen man in ah, Joseph pen man in ah thong sungah hong khia ahi. Thumanna le diktatna hangin ah thong sungah a kia ahi ve. Jesu hanga thong kia hih lai-ah om nai lo ding hi hang e. Ei gitna lohna tawh zu khama a kia pawlkhat bel om kha ve ni na. Mawtaw kitai ba a kia zong om kha ve ni na. Zawtah i thong kiatna leuleu pen ama mawhna hi lo. A mawh nop loh mana thong a kia ahi ve. Tua pen Pasian in thei hi. Thong sungah a om sung nangawnin a cihtakna, a teel thu man ahih manin, Pasian bek mah teel ahih manin, Pasian in thong sungah zong a ompih Pasian ahi ve. Halleluiah. Thong sungah a tun tak ciangin ah zong thong ukpipa ah Pasian in maipha pia in, a za lian penpen mah Topan koih veve ahi ve. U le naute, Pasian na teelna hangin, Pasian ading na khensatna hangin, hamsatna zong tuak kha mah ni teh. Beidonna zong tuak kha mah ni teh. Na it na lawm le gualten zong hong pampai kha mah inteh. Topa mah na teel tengtan lecin, tua dum thukpi sung nangawnah kong taisan kei ding a ci Pasian hi ve aw. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ding. Pasian maipha piakna tawh thong sung panin ah a tomin gen leng, Egypt gam bup ii vuanzichoh hong piang ahi ve. A nau, a ute in ah, a u 10te le Benjamin a naute in mangngilh ta, a pa'n zong mangngilh ta. Kanaan gamah an bei ta ahih tak ciangin ah, an taw dingin ah Egypt gamah va pai un ci-in ah a pa'n a sawl tak ciang, a ute tawh a kimuhna ahi ve hih pen. A ute lau lua Joseph pen. Joseph ahih lam a theih tak ciangah pen, hih pa peuhmah in pen ei pen hong hingkhawi lo ding hi, hi ta ahi ve. Amau bawl dan lianah aman a bawl kik ding, a nasia zaw a thuk kik ding a lamen ta ahi ve. Bang hang? I naupa i bawl dan pen yetset lua hi. Amah tu kumpi a om ta mawk ahih ciang, ei a u i hih hangin a hehna dam lo ding hi mawkin, ei bel i vun damdamin hong hawk ding hi. Ci nuh zel ding, hawk zel ding. Japan te mi bawlsiat dan a gen dan uh a, a cin damdam a lakhia in ah ci tawmta kuang hi uh ci se ahi ve. A citaka a na dinga bawl uh hi ci. I muhdahte pen a na theithei dinga sisak pak nuam lo. Damdam a na dinga, a na dinga a bawl khuan a ngah hi leng i bawl nop tam mahmah hi ve. Tun Joseph in bawl khuan ngah ta hi ve. A uten zong thei. Hih pa nong hingkhawi lo ding hi, ei mawk peuhmah bel tua bi. Joseph in a lungsimah bang khentat? Thuh kik ding khentat maw, maisak ding khentat? Khensatna hoih nei ahi ve Joseph in. U le naute aw, ahi hangin hih munah nong zuak khak uh na kisuangtak kei un, na kisuangtak kei un. Bang hang hiam cih leh no le no na kiheh kei un, hehsuah kei un, no le no kilungkim loin a om kei un. A hangin ah bang hang hiam cih leh Pasian in note i nuntakna hong cin nadingin ah, hong kepbit nadingin ah no mai-ah kei hong sawl hi zaw hi. Kisuang kei un. Pasian geelna sungah no na a sem na hih manun ken a thuak hi, ahi zongin ah no adingin ah kei a pai masa hi. Lungkham kei un, dah kei un, kisuangtak kei un. Ken no phung la lo ding hi. Ken no hong that lo ding hi. U le naute aw, lungkham kei un. Kei Joseph in tua dan lungsim sia nei lo hi. Hong maisak ing ci hi. Halleluiah. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. Joseph banga a sanggamte zuakna hanga hih zahta a thongkia a satna thuaka, hih zahta a sila sema gamdang melmate lakah hih zah a maineu beidong pa khat kumpi dongah Topa in ah lamto mah ta se leh a ute ngawng bantan un ci-in a khentat nuam leh ama thu ahi ve. Hih zah a kei hong bawlte pen ka u ka nau ahi zenzen hang dawm lo ding ci peuh leh ama thu ahi ve. Ahi hang Joseph in ah a khang tangthu kilaih ding thu hong khentat pen kei mawhna hi zaw hi, no mawhna hi lo hi, kei no adingah a pai-ah a thuak hi zaw ing, hong maisak ing, no mawh lo hi uh teh ci a khentatna tungtawnin Israel minamte Egypt gamah milianpi suakin, minampi suaka Egypt-te nangawnin a lauhzah dongin hong pungin a nuamsa minam hong suah theihna pen Joseph i khentatna hoih hang ahi ve. Halleluiah. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ding hi hang. Tuni nang i nuntakna e leh, kei i nuntakna e leh, Joseph bangah a thuak om liang sam nai lo ding ve. Tuni-a na mawh na maisak zawh lohte pen a hang en lecin hong koko cih khawng hi lel ahi ve, ei hehnate pen. Ka zak lo a zong hong gen siasia hi a nu pen. Maisak vet kei ni. Maisak zo ngiat kei ning. Ci ka. Gen semsem ka, ka pau semsem hi lai. Thu duh lo ding kisa. A khut tawh khoih kha zong hi lo. Amah tua gensiatna hanga a bangmah a beidong zong hi lo, a suplawh zong hi lo. A gensiat, a kigen sawn. Tua a gen sawnte zong pen a genten gen kei aw a cih gen sese. Ei mite thei ding vet nupiten. Hong gen nuam vet kei, hong gen nuam vet kei a cih a gen nuam luai ve. Tua pen maw, gen kei aw ci le ci. Hi lo e, hi lo e, hong ci veve ding ahi ve. A gen nuam lua. Ma pio lai cim bu bang ci zezen. Ok, gen aw le. Nang zong kuamah gen kei maw ci leuleu. Ok, ken zong kuamah gen kei ning ci. A tua ci nuam ai. Kuamah gen kei maw ci leuleu. A inn vengnu kiangah. Tua dana, tua dana. Nai khat sunga pen i Nashville sunga thang ziau ai. Radio pawlkhat om hi sungah. Nashville sum kipia lo radio. Thutangko. Pawlkhat om ai. Saw aw. Yua saw. Na thei lai uh na Tahan khawng a yua aw, Tahan mang pai leuleu e. Yua saw kici ahi ve. Tangko phuaih om ahi ve lai ah. Tua hi cianga Zawta i thuakna le nang i tu laitaka khasia a mi na maisak zawh loh ngaihsun lecin, tehkak lecin, tehkak theih nading om lo, van le lei a kikhai ahi. Kuaman nang nuntakna zong suam nai lo. Kuaman nang inn le lo zong suam nai lo. Kuaman nang i pumpi nat nadinga zong suam nai lo hi napi in, kam khat na zak ziau tawh na kawi ziau a, khang khat khom dinga na kiko a, khang khat khom dinga na kiho nawn lo pen, u le naute, kua sum mawk ahi hiam? I lawm hoih mahmah khat, kamsia mi khat i hong tui thu i zak ziau tawh, kan cian lo pi a i muhdah ziau a, khantawn i zop nawn lo a, i hopih lo, kua sum ahi hiam? Lawm hoih ngah ding hamsa a, gal ngah ding zon kul lo hi, u le naute. Na khentatna tung bekah kinga ahi ve. Na lawmte zong gal a na khentat le gal hong suak ding hi ziau. Na galte zong lawm dingah na khentat le kiniamkhiat poh lecin lem lel ahi ve. I kitam luai cianga mun khempeuh kita lo hi lel hi ve ei pawl pen. I kiphatsakna lian luai. Tua hi tak cianga tuni-in ah mawhmaisak loh zawhna, mawhmaisak zawh loh liang dingin ah na lungtang sungah na huat, na muhdah a om kha hiam? Zawta bangin ah a maisak dingin khensat sa in ciah in, Topa'n thupha hong pia ding hi. Suahtakna tawh ciah ding hi teh, halleluiah. U le naute, mawhmaisak lohna i a gah hong gen ning hi. Lungtang natna a neite a tamzaw pen mawh a maisak lote hi ci hi. Lungtang natna neite bel na kisuang pah kei unla, kan leucin a man mah hi lele. Na maisak loh tam ahi cia lungtang nat nei. Siapa khat i cih dan a, mi khat muhdah ding cidam kul hi. A cidam loten mi muhdah ding hamsa e, na long yawk a thah pahpah i ciang a. A cidam loten pen mi muhdah zo lo ahi ve. Tua hi cianga mi muhdah zo lai na hileh cidam lai cih hi mawk ahi ve. U le naute, tua na cidamna pen cidam lohna hong pian nadingin ah mi maisak lohna ne, mi muhdahna na vomvom pen na muhdah pa, na muhdah nu bangmah piatana piang loin, nang a vompa, a vomnu, a muhdah pa, muhdah nu a dinga natna hong piang zenzen lai zang khensat in, tunin maisak in. Khahkhia in. Bang hang pawpaw lai zang ding na hiam tua muhdahna? Tua maisak lohna bang pawpaw lai zang ding na hiam? Na kianga kiang na ci o. A maisak sa in ciah linlen ni na ci o. Halleluiah. Praise the Lord. Bang hang hiam cihleh mawh maisakna pen maw khensatna tungah kinga zen hi. Nang a maisak ding a khensat lo na hih ciang a mai thei lo eh. U le naute, ken maisak ing ei Jesu min tawh. Ama lampang pan hong maisak, a maisak lo, ama thu hi henla, kei lampang panin ah bangmah om nawn kei ei, ken maisak ing ei. I kimuh leh zong maitai taka no set zo ding hi ta. Tua pen suahtakna taktak ahi ve. Halleluiah. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. U le naute, Zawtah bangin ah muhdahna kol lo a, kemcing lo a, hun pha ka ngah ciangin ah nang pa kimu ni ei cih dan lungsim tawh hanciam lo a, a sanggamten ama thah kik ding a lauh ciangin ah tha pia kik in ah, u le naute hong maisak ing. No mawhna hi kei, Topa geelna sungah ken a thuak hing. No adingah a pai palai hing. Tua ahih manin kisuang kei un. Hong pai un, i pa le i nau hong tonpih un. Hih lai-ah an tam mahmah hi. Hih lai-ah omkhawm ding hi hang, kei thuthu hi, a cih tak ciangin a ute a naute a kisikna uh le a zumna uh tawh zawtah kawi in ah khitui naptui tawh kap ziahziah uh hi ci ahi ve. U le naute, mawh maisakna vanglian hi tuni in ah. Hih sunga om unau sanggamte lakah na maisak zawh loh pawlkhat Topan tuni in ah kha sungah hong telsak hen la, na nu na pa tungah a khasia gige pawlkhat zong om ding hi uh teh. I neu lai-a i khankhiatna kibang lo ahih cianga pawlkhatte a nu le paten vuavua mawk ahi ve. A pa zu khamkham zong hi thei, a nu zu khamkham zong hi thei, naupangte child abuse kibawl. Nidang lai-a in Kawlgam ah child abuse cih thei lo. Tua dana 911 cihte om lo. Mate. Hia lamah pen ut bangbang hi mai, a gol zawzaw, citu naisa hi ziau. A gol zawzaw i thu hi ziau. Sangin a zong a neu penpen kihiai ciang vuak kithuak den e. Tua zong tun ka gengen ciang heh nuam pian a. Tua dan om thei ahi ve. Ka neu lai-a hong simmawh pa cih khat khong om thei ahi ve. I siate khong i mangngilh zawh loh pawlkhat om hi. Na gengen uh ka mitkhang lang pianpian e ci lak. Ko bang ka tan ngah lai vua. Myanmar sa siamah nu pen neu ci ta neu. Tahan mah hi lel ve cin. A tha ka ni ta. Neu kilkel. Sang naupangte tan mah pha. Thei kei leng bang sang naupang kisa hi lai. Ai a vet ci ta. Hong sat ciang pongman hong sat lo. Laibu mangngilh nangawn pen hong sat zen hi vo. Pi dan thei ding ve cin letmat 12 a pia singpekte. A pek lam hong sat lo, a kil lam hong sat. Hong sat dan pen hih lam hong sat lo, hih lam hong sat. I guh i tang bel nak na thi ve. Hih a guh a tang tungah i dan a thanei hong sat mawk ahih ciangah. Tu hunah hi leh bel Australia khong, USA khong hi leh bel palik a kisam lian ding ve. Child abuse ahi ve tua pen. Naupangte seihna ci e tua pen, seih dai a kingah e. I pianthak ma bang pen kimu kik leng ci khong om mawk hi tua dante maw. I siate khong pen kithuak kik nuam ahi ve. Bang ci i neu lai kithuak ahih ciang, i gol ciang, amau sang i gol zawh, hih nu hih pa pen vik ding ci khat om ahi ve. Piangthak kha kei leng mi zong a kithat kha ngam thei ding na hi ahi ve, u le naute. Tua dan mah in ah a khuan hi na ngah loh man a that nai lo pawlkhat zong om kha ding na hi ve ua. Na lungsim ua that khol khin. Upadi na lauh man a a hih nai lo khong zong hi thei ding. Pawlkhat tua dan a seih dai a om ahi ve. Lungtang natna pawlkhat kinei ahi ve, seih dai a kingah ahi ve. Tua lungtang natna panin tuni in ah, aw, a piangsate a piangsa hi hen la, zawtah bangin ah ken Jesu min tawh maisak ing ei na cih leh suahtakna tawh ciah ding hi ci. Halleluiah. Khut beng sese na Topa tungah lungdam ko ding ei. Halleluiah. Amen. Amen. U le naute, tuni in ah David, khentatna hoih a nei David en le hang in ah, Samuel masa lian 17 a neu 45na ah David in ah, nang na hih leh temta ahi zong, thalte ahi zongin ah, muang e, suang in ah kei kiangah nong pai hi ci, Goliath kiangah. Ahi zongin kei ka hih leh na simmawh, na cilphih Israel-te i Pasian, vantung le leitung a bawl Pasian i min tawh kong kuan hi ci. David pen naupang no neu ahi in ah, bangmah hih thei lo, tuucing naupang no ahi hang, Goliath pi a thah dingah a pai tak ciangin, ama tha le ama ngal tawh that zo lo ding cih thei napi in, Pasian muanna le khentatna tawh hangsan in ah a that dingin ah hong khentat tak ciang, Tua khentatna man pen Pasian min suanga pai hi ta mawk ahih tak cianga Pasian in a ompih loh phamawh ahi ve. U le naute, tuni in ah tua tawh kisai in ah kong gen nop beh khat in ah bang hiam cih leh, upna tawh i gente pen, i upna tawh i sunga, i lungtang sunga, i lungsim sunga upna tawh i neih i lunggulhte pen ei a hi a, upna tawh Pasian min paulap a i genkhiat a tetti i khan ngam a leh Pasian tavuan hong suak hi. Amen. Nang dinmun ah bangmah hih zo lo kha mah ding hi teh, David bangin ah. Ahi hang ka biak a nungta Pasian in kei hong hihsak zo ding hi ci-in ah, nang hihsak zawh, nang hih zawhna sang ama hong hihsak zawk nading lungsim teel inla, khentat inla, Pasian usapi lecin na hih zawh loh dingpi mah Pasian in ama min dai loh nadingin nang hong hihsak ding hi. Khut bengin a Topa tung lungdam ko dih ni. Halleluiah. Na hih theihna tungah kinga ken, na hih theih na neihna tungah kicuak kha ken. Pasian hong piak ahih lam tuni amah min pahtawina na piak laisiah amah pahtawi nading tampipi Topa in hong pia ding, khentat in. Na gualzawh ni ciang kei kici kha ken. Na neih ni ciang kei kici kha ken. Na gualzawh, na minthan ni ciang kei kici kha ken. Tua na cih ni pen na kiat ni a nai ni penpen hong hi ding hi. Kei hih ciang ka tutna Pasian hang hi ve aw. Pasian loin kei bang hi leltak ka hi hiam ci-a David in Salan sungah en leucin, kei le ka innkuante in ah bang hi lel ka hi uh hiam? Hih zah donga maipha nong piak nadingin, nong lapsang nadingin, Topa aw, kei le ka innkuan, ka suan le ka muante bang hi lel ka hi uh hiam ci-in ah a hihna taktak kitelin, Topa bek mah ken pahtawi ning, Topa bek mah ken sangbawl ning, Topa bek mah ken masak ning cih hong khentat a hong nuntak tak ciang, ama sa tawh a zawh loh ding Goliath pi nangawn Pasian in a nung pan sawn tuksak hi ci lo. Goliath a tuk dan lamdang mahmah ci Lai Siangtho siamte na gen ciang maw? Mi muhna David in a sailungtang tawh a den a khak hi in ah, a hiang sailungtang tawh a khak, a tal a khak, a taktak a tuk ding pen a nung lamah tuk ding hi ci. Pasian in a nung pana a dek pana betsak ci. Tua hi cianga Goliath pen mai tuk hi ci mawk hi. U le naute, David i suangtang tawh a tuk hi lo, Pasian i sawn tuk hi zaw hi ve. Halleluiah. Khut bengin a Topa tungah lungdam ko ding hiam? Mihingte hih theihna le mihingte a suan a sah, a hi a chin, quality, qualification tengte i kingak pen u le naute sawt khan lo. Khat veivei Pasian i zia pen hai vai ahi ve. Ahi hang i khentat a i zuih ngam ding kisam e. I teel ngam ding kisam e. Khat veivei ciang Pasian zia pen hai vai mahmah. Zong naupang vai thei ahi ve. Tua hi ciang Kha Siangtho nasepna pen nang muhna tawh a kituah loh sima gensiat pai khuan om lo hi. Amen ci vo. Kha Siangtho in nang hoihsak dingah na sem lo. Kha Siangtho in nang i tabaw tu dingah na sem lo. Ama sepnop bangah a sem in khat veivei ciang mihing muhna a hai vai tawh zong kibang thei. Kha Siangtho na dahsak kei un ci. Jericho khua Israel mite in ah hong do ding tak ciangin ah Joshua le galkapte Pasian in ah bang gen hiam cih leh, praise and worship team te, Levi minamte a masa ah paisak inla, tua khit tak ciangin ah galvan nei teng a nungah zui in, nautang tengin a nungah zui in, Jericho khuapi pen ni khat khat vei ta kimkot dingin, ni sagih ni-ah sagih vei kimkot ding hi uh teh. Tua sagih vei na kimkot a cin liantak ciangun ah na thadeih zah un ah tum theih tum mawh, music teng tumin, ot theih bangin ah thahat takin ah na awng ding uh hi, ci lel ei. A tua tawh hih kulhpi cim mawk ding maw? Ei mi ngaihsutna bang ahih leh, tua lam siau hiauhiau a ni khat khat vei siau tawh hih kulhpi cim mawk ding maw? Tua kulhpi pen sakol leng nih kipaih let a tai thei hi ci ei ve, a tungah a gol dan pen. A tawm pen pi 10 pan pi 15 zai ding hi ci ei ve. Tua zah kulhpi sang pen Pasian i zia leuleu cianga pen ni khat a khat vei kimkot ding, ni sagih ni a sagih vei kimkot ding, deihtaka awng ding, Topa in ah puksak ding, cimsak ding ci hi mawk hi. Piang thei mawk ding maw a ci zong tampi om ding ahi ve. Ahi hang Joshua-te Pasian in ci ahih leh ama cih bangin ah zui ding hi hang ci-in ah hong khensat uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian cih bang hong teel uh hi. Hong kimkot ngei mah uh. Ni sagih ni-in ah sagih vei hong kimkot ni ciang hong ot ngeingai tak ciangin ah zinling bangin ah hong ling a, tua khuapi kulhpi pen, u le naute, a pualamah cim loin ah a sunglamah cim hi ci leuleu ve. U le naute, tuni-in ah Pasian in ah tua kulhpi pen a sunglamah cimsak in ah Pasian in a sawntuk ahihna kilang ahi ve. Bang hang hiam cih leh a pualamate ot tawh naktuk lo ding ahi ve. Ahi hang khentatna man in ah Pasian thu hong man tak uh ciang, mihingte in haivai a sak hangin ah Pasian in na lamdang in ah a khensatna uh le a teel thu man ahih manin Pasian in a tawpna tavuan hong la hi ziau ahi ve. Khut beng in ah Topa tung lungdam ko ding a, halleluiah, halleluiah. U le naute, tuni-in ah i gen nop tampi om lai e maw. Ahi hangin ah zing ciang sang kah ding hi ta cih zong hong kigen hiauhiau ahi ve. Tua hi ciangin kuate cih dan a, kei zong ka ciah nading hi-in ah zan hak ni cih bel hi sam kei ven. Ahi zongin ah tuni-in ah kong khupna in ah kammal honkhat hong gen nuam lai ing. Jesu in ah kei hong itte in ka thu hong mang, hong zui hi ci hi. Johan a lian 14, a neu 23-na, ka nungah zui unla. Jesu in kei hong it mi in ka thu zui ding a, ka Pa in amah a it ding a, ama kiangah hawhin amah tawh ka omkhawm ding uh hi. Kei hong it lo mi in ka thu a zui kei hi. Note zak thute in kei thu hi lo, kei hong sawlpa thu ahi hi. Jesu in ah kei hong itte in ah ka thu hong mang, hong zui hi ci hi. Jesu in ah a Pa Pasian it lua ahih manin ah singlamteh tung nangawn ah sihna, mihing lampang panin ah thu ngen in ah hih hai tawh hong kipelhsak in ci-in ah thu a nget laitakin a khua-ul pen si bangin ah luang hi ci zen hi Lai Siangtho in. A pai ding, a nawk ding hamsa mahmah hi mah ta se leh a Pa deihna mah khentat in ah hong zuih hangin ah tuni nang le kei in tua sihna le sihna gualzo ah hong thawhkikna hangin, Jesu i thumanna, a khentatna, a teelna hangin mihing ci le sa tawh ut lopi mah Pasian deihna lam mah teelin singlamteh hong kahtoh man bekin tuni nang le kei in upna liauliau tawh gupkhiatna i ngah theihna pen Jesu in khensatna hoih na khensat ahi ve. Halleluiah. Khut beng in ah Topa tung lungdam ko ding hi hang ei, u le naute. Tuni in ah u le naute, khensat ding pen baih lo hi. Mailam bang thu piang ding thei lo i hih manin i khensat ding zong pen hamsa kha thei mah ding hi. Ahi hang Topa deihna tawh kituak hiam ci-in ah Topa deihna zong inla, Topa deihna kan inla, ngen inla, thu ngen inla, ama deihna tawh kituak in ah nong khentat peuhpeuh leh cikmah hun in ah Topa in gual lelin hong koih ngei lo ding hi, u le naute. Na khangsawn nangawnin thupha hong pia ding hi. Ka tawpna dingin ah thu ngen, a thu teting pang leng in ah ko innkuan sung thu hi ei, tua pen. Hiah ka nu zong om in, ka sanggamte zong om in ah. Leitungah i teelsa thute hangin ah tuni a kithuak ahi ve. Tu laitak i khanga thupha zong pen i nu le i pa maw, i pu le i pate i khaici hoihte zong a hoih le a hoih lo bangin ah a ki-at kha ahi ve. Tuni kei bang Pasian nasem a ka om pen a taktakin ci leng, ka nu le ka pate na piangthak kei le kei tuni hih lai a ding kha ding hi lo ka hi ve. Ka nu le ka pate in Jesu Gumpa Honpa sang dinga na khentat uh ahih tak cianga amau khentatna gah tawh kizui in ah tua Pasian i makaihna innkuan sungah na kikhangto kha ahih manin, gupkhiatna zong na kingah kha ahih manin, cingtak mah kei ta se leng, Topa zat thei a ka omna pen, tuni-in ah lungdam ka kohna pen ka nu le ka pa i khensatna man gah hi a ci ka hi ve. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ding hi. U le naute, khat veivei ciangin ah Pasian lamah i din ding ciangin ah i it i ngaihten zong hong mudah hi. I beh le i phungten zong hong pai kha ding hi. Ko bang RC pana piangthak ka hih ciang ua, ka RC pi teng khempeuh in hong mudah, hong hawh nawn lo, hong kikawm nawn lo. Unau sanggamte zong hong tuambawl in ah, no a paikhialte, no tuate, tuate, mi paikhialte ci-in ah hong kisimmawh hi. Ahi hangin a khentatna man uh ahih manin ah, a pianthak ni a kipanin ka pa bang pen zu le za le muam theih tep theih khempeuh piangthak lian. Ama pianthak zong kithuak la veve. Ka innkuan sung va maw, pianthakna man kilumlet lian. Innsung siansuah. Ka Pa Khai, Mung Khai a thei om ding na hi ve, huai lai-ah, hih lai-ah U Mang Suan te khawng thei ding. Amah bang Mumuku zu ahi ve. Nidang lai-ah Mumuku poster mapaw tapaw, hih dan khawng a omte pawl, inn dimah a suang ahi ve. Tua pen a set bing bawl kawma a sum met sunsun tawh a lei hi lai ve. Ka Pa Khai in set bing pinsai, Zo Khai set bing pinsai, panti taih nungah Tahan a omten thei ding. Tahan a om ngei lote, sorry. Tua set bing bawlna pana hamsa tanga a sum met teng tawh Mumuku pong, tua lai-a 100 ta pong khat a lei hi zen ahi ve. Tua 100 pen tawm man lo. 100 pen tambu nei mahmah lai tua hun lai-a. A suak zihziah, inn sungah lim bekbek a ding. Ka pa hong piangthak. A siansuah phoih hong sam. A vek a balkek haltum. Ka Pa Khai tung. Ka limte, ka limte bang ci. No e, Jesu kei tawh bang kisai a hiam? No e, Jesu kei tawh bang kisai. Ka limte hong suksiatsak. Hamsa veve. Pianthakna taktak pen a phukha piak kul ahi ve. U le naute, tua khaici, tua khentatna hong teel thu lampi man ahi tak ciang, ka innkuan uah a tawpna tak ciangin ah Pasian in ah suahtakna hong pia in ah, gupkhiatna hong tangsak in ah, kei bang 95 kum a a piangthak ka hi ve. A piangthak nuam vet lo, piangthak kha hi lai ka hi ve. Ut vet lo. Kha Siangtho in hong lawn tak ciangin ah kinial thei lo. Pianthakna ngah. Tua pana kipanin ah tuni dong ciang Pasian hehpihna tawh tua khentatna, tua tu 95 kum in ah Jesu Gumpa Honpa in ah san dingin ah ka khentatna hangin ah, nu le pa khaici hangin ah tuni in ah no mai-ah hong ding thei ka hihna pen khang kizom thupha hi ci leng kikhial lo ahi ve. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni in ah na khentat, na khensat thu, na teel lampi pen na theih loh kal a na ta na tute in ah a lawh ding, a at ding khaici ahi ve. Pasian zahtakna lamah, Pasian masakna lamah khentatna nong neih den a leh na taten na tuten tua khaici i gahte hong lo ding ahi. Nang khangah na ngah kei phial zongin ah khanggui kizom thupha a om gige ahi lam phawk ding hi hang, u le naute. Tua ahih manin tuni in ah muhdah mi, lungsim sungah maisak zawh loh mi nei a leitung a nusia dingin kingaihsun kenla, ken tua ka zak thu pen kei a ding hi. Ka khang zomin a tua muhdahna deih keng ei. Nang na khentat nak leh tuni tua hamsiatna pana a suakta ding na hi ve. Ko Adelaide khua om ahi ve. Puai khat kibawl in ah, a khua bel hong gen kei ning in ah, tua khuapihte unau pa tak kinai mahmah hi ve aw. A langkhat in bawng go in ah, tuate a sap le pai nuam lo. A hang a kan uh cianga pen a pute uh na kinuak, na kikhasiatin tua pen khang thum dongah a kinuak uh hi zenzen lai zang ei ve. U le naute, i pute khanga kinuak kikhasiatna pen tuni en khentat a, tua hamsiatna pan i suahtak nop le ei khangah i khentat theih thu hi mawk ei ve. I tu i ta khangah i zopsuak nop le lah maisak lo ding cin khensan leng a kizom suksuk ding, muhdahna a kizom suksuk ding, khaici a kizom suksuk ding. Tuni u le naute, na dam nuam hiam? Cidam nadingin a thusim Pasian in pia khin zo, khentat in, nu le pa zahtak in. Nang sangin uzawte pi bawl in, kiniamkhiat in. Pasian in a hun cin ciangin hong lapsang ding ngak in, nang mun lo dingpi tuh se ken, a hun cing lopi inah tuh se ken. Pasian in a hun a cin ciang kuama phawk loh David zong pen gam sung panin kisamsak veve hi. Amen. Pasian in a khensat vanglak ciangin ah kuaman dal zo lo. Nang na kiphulh khak a leh a hun a man kei a, a mun a man kei a leh nang tavuan. Pasian in hong koih a leh Pasian tavuan hi ziau. Amen. Tuni in ah u le naute, a ngak siam ding, a maisak siam ding, mite adingin a thupha a hi ngiat ding, ka nuntakna, ka kampau, ka omzia, ka innkuan uh pen mi dongkhaksak ka hi kei ding uh a, mite adingin a thupha ka hi ngiat ding uh hi ci-in ah tuni khensat inla, Joseph bangin ah mite maisak dingin khentat inla, David bangin ah Topa bekmah maipha pia in ah Topa ading ahih nak leh, u le naute zong khat tha lai dawh, Topa ading ahih nak leh ken Topa ading khensat ning, ka neih man hi kei, ka phal man hi, pia lel in. Topa in hong khongkoih lo ding hi. Topa in khongkoih lo ding. Ka pa in ah bang kum, 91 maw, 92 kum a inn mun hawm in ah, a ngah masak penpen tua inn mun lakah eka 4 maw, eka 5 pen ko ading ahi ve. A met ahi ve tua pen. Tua pen inn mun khat ciangah 10,000 khawngah kizuak ahi ve tua lai-ah. Teng 10 bang, teng 20 bang a kingah, a kimet thei ding dinmun hi in ah. Tua laitakin ah, Super Cub motorcycle te pen teng 3 khawng bek man ahi ve. Eka 5 pi pen zuak leng teng 20 bang a met thei ding pen ka khangsawnte thupha dingin a ci-in ah Maranatha AG Bible School adingah, college adingah piakhia mawk ahi. Hauh lawh lo kai ve ua. Ahi hang tuni dong ciang zawn lawh tuan lo kai ve ua. Halleluiah. Khut bengin a Topa tungah lungdam ko ding hi. A neih manah a piak hi loin maw, a phal manah a piak ahi. Hih banga leitang hawm theih nadinga pilna hong pia Pasian hi. Hih banga thupha hong pia Pasian hi. Amah ka pia masa ding hi ci-a a piak masak tak ciang, Pasian in tu-in ah Kawlgam ah ahi zong, Australia ahi zong, USA ahi zongin ah, tua inn munte sangin a tam man zaw inn le lo tampi Topa a tu a tate hong neisak ahi ve. Halleluiah. Tuni na vawh khaici, na khentatna a hoih nak leh hong po ni tak ciangin hong namtui ding a, mite zakna ah tetti khanna hong hi ding a, na tu na ta khangin ah na min hong kilo ding a, na khentatna a man kei a leh lah tangthu ah na min dai ding a, na min sia ding hi teh. U le naute, tuni khentat ding hiam? Jesu Gumpa Honpa na san ding zong na khentatna tungah kinga a, hell gam na pai ding le vantung gam na pai ding zong na khentatna tungah kinga a, na innkuan a nop ding le a nop loh ding zong na khentatna tungah kinga a. Ahi na leh, i ziten pasalte a nop loh ding vanglak ah hong bawl nuam leh nak hamsat hi ven. Ahi hang a pasal nuam kei leh zong a zi zong nuam tuan lo hi tak ciang, i kilem ding i hanciam tak cianga a kilem lo ding nih pen a kilem thei suak hi ve. Khat in nop loh nading bawl leng zong i zi in zong nuamsa tuan lo ding e. Pasal in zong tua dan mah bawl thei, zi in zong tua dan mah bawl thei. Ahi hang i innkuan i nin i lam kei a leh nuam thei lo ding hi ve aw, cih i tel tak ciangin ei deihna, ei kiphatsakna hi masa zaw lo, i innkuan nop nading cih thu ahih manin, u le naute, tua khensatna man hong om tak ciang maw, innkuan nuam a kilam thei ahi ve. Halleluiah. Na zi a pil velval a, a hanciam bek tawh innkuan kilam thei lo. Na pasal i hanciam bek tawh zong kilam thei lo. na nih uh ah innkuan nuam lam ni ci-a na khentat uh leh kuaman hong dal zo lo ding. Mi gen tawh na innkuan nuam lo in a khentat kei maw? Pawlkhatte in innkuan nuam kim lai, mi thu tawh, mi i bangci a pualam pana thusia tawh innkuan sung kitok nawi thei ahi. U le naute, daikai un. Thusia lutsak lo ding hi hang. Nang zong hong muang in, ken zong nang hong muang ding hi. Nupa in ah innkuan lam sawm a na khentat leh tuni in ah kua thusia, kua i thusia in ah hong nawk zo lo ding. Na khentatna tungah na innkuan a kinga hi. Innkuan nuam na lam nuam hiam, khentat in na nupa. Innkuan nuam lo na ut hiam, khentat un. Naupang thumang ding na deih uh hiam? Amau muhna ah a thuman nading zahtak huai in om in, khentat huai hi. Naupangten i tai sangin ah i gamtatna en zaw ahih manin, nang na ut banga gamta a na tate a hoih ding na lamet leh zong piang lo hi. Na tate Pasian nasem ding deih in, nang biakinn tung ngei lo cih bang lem lo e. Na tate Pasian thupha ngahsak nuam in, nang thu ngen ngei lo cih pen lem lo e. Na tate mai-ah tuni in ah etteh tak dingin kei nungta ning ci-in na khentat leh na tate na tai sangin na nuntakna en a Pasian mu baih zaw ding hi. Khut beng in a Topa tung lungdam ko ding. U le naute, tuni in ah na khempeuh nisim i puansilh ding nangawn i khentat i teelna tungah kinga a, i kawi ding i zi i pasal zong i khentatna tungah kinga a, i nek ding nangawn i teel i khentatna tungah kinga a, i khentat kei leh zong nek loh ding hi lel a, i khentat leh zong nek ding hi lel a. U le naute, tu hun tak ciang bangin ah Topa'n thupha hong pia lo liangin ah bang ne ding a hiam khentat zo lo hi zezen ahi ve. Topa'n thupha hong piak dan pen USA khawngah, Australia khawngah i duh bangbang ci mai ni. Kine thei kilei zo mai ahi ve. Bang ne ding, bang huan ding, bang sa duh ci hi zezen in i khensat ding bang hamsa zezen ahi ve. Na duh, na neknop, na khensat nak leh nek theihna munah Topa'n hong puak a, na khensatna tungah a ne kha na hih manin, u le naute, tuni in ah na pumpi a dingin ah na cidam nop leh zong cidamna tawh a kizui a kilawm ante ne a, dampipi a zu le zate tep a i hih leh zong i pumpi a dingin hoih lo ahihna tel a, khensat in na pumpi a ding a hoih lo khempeuh khensat a, damna Topa tungah i nget kawm mah in ei mahmah in zong khentat a i pumpi i kepsiam ding pen Topa hong piak pilna khuakbu Topa'n hong pia hi. Amen. Tuni na khensatna bangbang Topa'n hong pia ding hi leh bang na khensat tam? Tuni na khensatna bangbang na khanggui in piang ding hi leh bang na khensat tam? U le naute, tuni na khentatna, na ki-apna tungah kinga ding hi zen leh bangci-in ah na khentat tam? I vekin a dingto ni, na ki-apna khat nei ni. Tuni in ah na nuntakna dingin a thupi penpen khentatna na neih ni zong hong hi kha ding hi. Tuni a kipanin ken Topa a ding bekin ah ci-in ah a ki-ap, a kikhentat nuam zong om kha ding hi uh teh. U le naute, 2010 kum in ah Sydney ah ka om lai in ah kumpi na sem ka hi ve. Kumpi na sem in senpi mahmah lel ci ni. 99 panin ah Pasian na sep kipan in ah 2001 ciang Pasian na Full Gospel a sem. Sangsia sem, Lai Siangtho sang. 2001 in ah Australia tung hi. Sangkah in ah business tawh ka zawh khit tak ciangin ah kumpi na sem in ah youth pastor kum 5 sem hi. Ahi hangin ah full time a pastor sem a Pasian na sem ding cih pen ka vision ah om ngei lo hi. 2010 May kha pawl in ah Kawlgam panin ah hong zin siapa khat ka inn ah hong tung in ah home cell ka neihna tungtawn un ah, leitung nuntakna in inn khat neih nading ciang hi lo hi. Na nuntakna uh pen tua sangin manpha zaw hi lo ahi hiam? Kei hong gen a, Kha Siangtho in kei hong gen a ken khansang. Kei ngaihsutna bel inn le lo hoih nei ding, mawtaw hoih tuang ding, zi le ta cidam ding, kumpi na sem ding. Tulaitak no dan a ut le kikhawm ding, ut kei kikhawm lo ding. Suakta taka om ding. Sawm a khat man ding, online pan luai ziau ding. A mi tung kei leng zong siapa heh lo ding. Sumpi a tun nak le kiheh thei lo ahi ve. Sumpi la tung lo, a mi la tung lo, siapa hong hawh ding hi ta. Tua hi ciang sumpi man peuh leng phamawh lo, pawlpi a man a theh ding. Tua tawh noptaka holiday pai ziazia ding, Kawlgam ciah zel ding, USA vak zel ding, holiday pai ding. Tua ciang pen ka vision hi. Ka ngaihsutna tua ciang pen khawm. Pasian nasep khawm, pastor sem dingin ah ka lai tuate peuhmah kei ut lo. Hi ziau lo. Ahi hang ka neu a pana ka nu le ka pa in ah, nang pen Pasian nasem ding hi teh ci. Nisim a hong gen den kei mawk hi. Ka bil kham mahmah. Kei Pasian nasem thei ding zong kei. Pasian in zong zang kenteh, zong teel bek kenteh, a ci den e kei bang. Ka pianthak hang a maw. Tua hi ciangah Australia ka tun hanga zong Pasian nasep lam dingah Lai Siangtho khong kah lo in business sem nuam ka hi ciang business. Website bawl khong. Website khong bawl thei. Domain khong, hosting khong. Zomi sungah a pia ka hi. Website zong bawlbawl. Tua tawh paipai hi lel in ka cihnopna. Kei nuntakna pen simple mahmah tua ciang hi ziau. Tua siapa in ah nuntakna pen inn khat lo khat neih nading ciang hi kei. Pasian muhna kha mangthang kana a thupi zaw om lo hi. Na dam lai mah, na khangno lai mah un Topa ading na kipiak kei uh leh cik ciangin kipia ding na hiam ciang. Kei hong gen dan lian a gen mawk ahi. Kha Siangtho in ka lungtang hong lawng. Tua nitak a khentat ka hi ve. Khensatna nei ka hi ve. Topa, ka ngaihsutna ah ka ngimna pen inn khat lo khat nei a, ka zi ka ta tawh dam a, gamdang vak hiauhiau a nuamtaka om ding ciang hi mah. Tuni a ka zak thu pen tua pen kei a ding hi zen a Topa. Na Kha Siangtho in tua siapa nong puak hi zen a. Kha mangthang khat bek kong ciahpih ding om lo hi zen a Topa. Khitui luang in ah tua ni in ah naupang kap in ah kap in ah om ka hi ve. A hun zangpa bang kisuang in bang gen khial kei a cih dan a ngen kei. Kei mahmah kisuang kei. Kei bel ka lungtang kitamzan ta. Khentatna kician nei ta Topa. Leitung thuphate sangin, inn le lote sangin, na dangdangte sangin Topa, kha mangthang khat bek ka mat ding thupi zaw mah ei Topa aw. Kei na nasem ngei khin ing in ah, nidang a zong Lai Siangtho sang a man khin ing a, tun kumpi lamah hiah leitung lamah na sem ing a, a bang hiam ka lemlawh ding hi mah ei Topa. Kei khensatna thak tawh tuni in ah ka nuntakna hong ki-ap ing. Nong zat a leh nong zatna zahzah in ah Topa hong zang in. Ka nuntakna mawk beisak nawn kei ning ci-in ah, tua ni ka ki-ap ni a kipan a tuni dong ciang Pasian nasem a upna tawh kalsuan hi ing ei u le naute. Pasian hong sapkikna pen khentatna tungah kinga ka cihna hi. Tua ni na khentat kei leng kei tuni note mai hun hong zang lo ding ka hi ve. Pastor zong piang lo ding, Pasian nasem zong piang lo ding. Adelaide zong pawlpi om lo ding. Tu-in ah 2011 February kha kipan in ah, upna tawh kipan in ah, Adelaide khua ah pawlpi Topa'n vision hong pia in ah, mi 300 val tu-in ah member kinei a, nung June kha in ah biakinn kilei a, 2.25 million tawh biakinn kilei a, kha mangthang tampi tua tungtawn, tua pawlpi tungtawn in ah Topa'n hong mansak khin zo cih ka ngaihsut ciang, tua ni-in ken khentatna na nei kei leng, tua pawlpi Jesus Family tungtawn panin ah kha mangthang a piangthakte kingah kha lo ding cih ka ngah ciangin ah lungdamna khitui hong luang hi u le naute. Na khentatna tuni-in ah bangmah lo tawh a kibat hangin ah maw u le naute, hih kammal na zak pen Topa nang a ding le na innkuan a dingin ah hong zaksak nop thu hi ngel kha ding hi. Khentatna khat kisam ding hi teh na nuntakna. Mawhmaisak zo lo pawlkhat om ding hi teh, khentat un. Nang a ding hi. Nang zan nading hi. Nang tangzang nading hi. Nang suahtak nading hi. U le naute, tuni-in ah tua khentatna neu khat nong neih nak leh, Pasian deihna tawh kituakin nong khentat nak leh maw, Topa'n tavuan hong la hi u le naute. Halleluiah. Ama deihna, ama gam a dingin a khentat zong masa photphot le hangin ah Topa'n a dang nate hong pia ding. I muhkholh loh hangin ah aman a na koihsa thupha tampi takte, i khangsawnna thuphate Topa in hamsiatna panin ah hong laih nuam ahi a. Na pu na pa khang a hamsiatnate, na pu na pa khang panin ah hong pai zumnate, tuni nang khang panin ah khentat inla, Jesu min tawh siatsuah in. Halleluiah. Topa in na khanggui in ah cidamna hong pia nuam hi. Na khanggui in ah hauhna hong pia nuam hi. Na khanggui in ah maipha hong pia nuam hi. Na khanggui in ah ama minthangsak minamte hong hisak nuam hi. Topa in nang le na innkuan hong zang nuam hi. Khut bengin a kipsak ziazia ding hi hang. Halleluiah. U le naute, i vekin a khut lamin ah tuni in ah i lungsim tawng panin ah hong suak bangbang, i aw tawh ahi zongin ah, i awng nuam ahi zongin ah, himah ei Topa, ken khentat ing ei. Ka zi it zo keng ei, it dingin a khentat ing ei Topa. Ka pasal maisak zo keng ei Topa, maisak dingin khentat ing ei. Ka nu le ka pa maisak zo keng, Topa, maisak dingin khentat ing. Khentatna khat teitei nei inla ciah in. Topa in tua thupha lo tawh ciahsak nuam lo hi. Na vek un khut lam unla thungen khawm ding hi hang. Khentatna, khentatna ciang nei ding hi teh tuni in ah. I vekin a thungen khawm ni, u le naute. Halleluiah. Praise the Lord. Oh, Rabba Kashaka Rabba Baba. Kha Siangtho aw, nang sem in. Kha Siangtho aw, nang sem in. Mimal kim i nuntakna sungah tuni in ah a kikhakcip, oh, tuni in ah kiphatsakna, kiletsakna, maisak zawh lohna, lungtang khauhnate khempeuh Topa hong lawnsak inla, kihong ta hen. Suang bangin a khauh lungtangte, sa bangin a pat bangin a nem dingin ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Khanggui kizom hamsiatna Jesu min tawh kibantan ta hen. Khanggui kizom natna Jesu min tawh kibantan ta hen. Khanggui kizom maimialna Jesu min tawh kibantan ta hen. Khanggui kizom senpi lohna, daupai lohna Jesu min tawh kibantan ta hen. Khanggui kizom in ah a senpi lohnate khempeuh Jesu min tawh kimaimangsak ta hen. Halleluiah. Khut beng ziazia in ah Topa tung lungdam ko ding. Oh, Rabakasha. Halleluiah. Oh, halleluiah. Ka hoih man hong tonpih lecin, kei sangah hoih zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih lecin, kei sangah siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nil, ka hai nong dip le sang. Ka pil man hong tonpih lecin, ka pil man hong tonpih lecin, kei sangah pil zaw mi tampi om e. Ka hauh man hong tonpih lecin, ka hauh man hong tonpih lecin, kei sangah hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nil, ka hai nong dip le sang. Nong hehpihna, nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawhsak a. Na lamtote kuaman nengniam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka pil man hong tonpih lecin, Kei sang a pil zaw mi tampi om hi. Ka hauh man hong tonpih hi lecin, hauh man hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om hi. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong za. Ka lusa thau, ka hai nong dim le sa, nong hehpihna, nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptohte kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah lampang zo lo, na tate na maipha nong ngahsak. U le naute, hih la khatvei i sak kik ma in ah, na nuntakna ah tuni khentat ding, Pasian deihna hinna lam teel dingin ah, tuni in ah khentatna na neih nop leh, Pasian in a kalh thu in ah bang hiam cih leh, na upna in hong damsak hi ci ahih manin, tua upna lah nadingin ah a mai-ah hong pai inla, hong kisetkat in. Topa na upna hong khongkoih lo ding hi. Na zi a ding, na pasal a ding, na innkuan a ding, na ta a ding, na nasep nading, na pawlpi a ding, na khentatna khat peuh om a leh hong pai in. Topa in hong lamsang ding hi. Na khangin thupha hong pia ding hi. Tuni na khentatna in tawntung a ding hi, u le naute. Na khangkhom ding bek hi lo hi, u le naute. Na tu na tate i cin ding thu hi, u le naute aw. Kei Jesu nungzui menmen ut nawn keng. Jesu nungzui taktak ut ta ing ci-in khentat in tuni in ah. A kikhawm maimai ut nawn keng. Thupha khat tawh ka ciah loin lungkim keng ci-in khentat in aw, u le naute. Zing ciang bang piang ding thei lo na hih manin, tuni na khentatna in zing ciang a dingin ah thupi ding hi. Na khang a dingin thupi ding hi. Na tate a dingin khitui luang inla khentat in tuni in ah. A mawhnate uh maisak in. Na nu na pate mawhna maisak in. Na zi na pasal mawhna maisak in. Suahtakna teel in, u le naute. Hinna teel in. Oh, halleluiah, Topa. Topa lungdam. Nang bang teel ung ei Topa, nang bang teel. Na dangdangte sangin nang hong teel zaw ung ei Topa. Thu dangdangte sangin nang hong teel zaw ung ei. Leitung hauhna sangin nang hong teel zaw ung ei Topa. Na maipha hong teel zaw ung ei Topa. Nang ompihna teel zaw ung ei Topa. Topa, tuni in ah khanggui kizom a natnate Jesu min tawh, Jesu min tawh thu pia in ah ka siansuah uh. Khanggui kizom hamsiatna Jesu min tawh mang ta hen. Jesu min tawh siang ta hen. Halleluiah. Thu ngen un, thu ngen un. Topa tungah na kisetkatna uh, na khensatna uh zasak in. Topa tavuan hong la ding hi. Topa tavuan hong la ding hi. U le naute, khentat in. Na khentatna bangbang ngah ding hi teh. Na teel bangbang ngah ding hi teh. Na khensatna vanglian lua hi. Khensat khial ken. Na tu na ta khang a ding thupha teel in. Na zi a ding thupha teel in. Na pasal a ding thupha teel in. Na tate a ding thupha teel in. Mawhmaisakna teel ding hi hang, u le naute. Suahtakna teel ding hi hang. Tangzakna teel ding hi hang. U le naute aw, tuni in ah pumpi cidamna tuni Topa in hong pia thei lua hi. Pumpi cidamna na deih hiam? Topa, pumpi cidamna kitangsam ing ci-in la khensat in tuni in ah. ngen in. Ngen un, na nget uh leh kong pia ding hi ci hi Topa in. Kih un, kihong ding hi. Ngen un, kong pia ding hi. Zong un, na zon uh leh na mu ding uh hi. Khensat lecin ngen ding hi teh. Khensat lecin zong ding hi teh. Khensat lecin kiu ding hi teh u le naute. Na khensat loh man hi tuni in ah. Na khensat loh man hi. Oh, rabaka shaka rabaka. Topa aw, lungdam ung ei, Kha Siangtho. Oh, raka shaka rama mama mama. Oh, Jesu aw, nang bang teel ung ei Topa. Jesu aw. Halleluiah. Jesu aw, ken hong it lua ing. Mite in kei hong pampai zong, nang kei nong pom den hi. Na thuman loin kong taisan hang, nong hei in nong gelh kik hi. Itna aw nem tawh na tak kei nong sam hi, thupha nong pia hi. Jesu aw, Jesu aw, ken hong it lua ing. Hi ei Topa, nang hong it ung ei. Mite in kei hong pampai zong, nang kei nong pom den hi. Hong taisan Topa, lungdam. Thuman loin kong taisan hang, nong hei in nong gelh kik hi. Itna aw Topa, kei nong sam hi, thupha nong pia hi. Sun le nite pian kidang hi, leitung nate kisia in, van le lei a mangthang zo. Bei hun nei lo, bei hun nei lo. Hun nei lo in a kituaktu, sihna pan hong sihna pan hong suak masa. Topa aw, nang kei nong itna hi. Jesu aw, kei hong it lua ing. Jesu bek mah it ding hi hang u le naute. I khanggui hong kikhelsak tua Jesu. Khanggui kizom in a hong laih, tangthu hong laih tua Jesu. Thuman loin kong taisan hang, nong hei in nong gelh hi. Topa, itna aw nem tawh na tak kei hong sam hi, thupha nong pia hi. Ka sak ding la, ka sak ding la, ka ui ding la, leitung thu le la tampi, leitung thu le la tampi sak ding ka nei zong, sak cim thei lo, sak cim thei lo, ui cim thei lo, ui cim thei lo, sut cim thei lo. Ka nun sung ka sak ding la, Topa aw, Topa aw, nang kong itna hi. Jesu aw, i vekpi in a khut lamto in a Topa tungah khentatna thang tawh ki-ap ding hi hang u le naute. Na lungsim tawh panin ah Topa tuni khentat ding. Ka innkuan nuam dingin a khentat ding Topa. Ka zi ngekbawl dingin khentat ding ei Topa. Ka pasal zahtak dingin khentat ding ei ci ngiat in. Na khentatna gah nang ne ding hi teh u le naute. Oh Topa. Itna aw nem tawh na tak kei nong sam. ahi. Jesu aw, Jesu aw, kei hong it lua ing. Oh, mi teng kei hong pampai zong nang kei nong pom den hi. Amen. Na thu mang lo in kong taisan hang. Oh, Topa na maipha hong sawm ung ei tuni-in ah. Kiniamkhiatna tawh na mai-ah khukdin ung ei Topa. Ka khahna hong za inla ka khensatna thute uh Topa nangman tavuan hong laksak o Topa. Halleluiah. I vekpi-in ah lungdam ko ziahziah ding hi hang ei. Oh, rapa shaka rapa pa pa pa. Oh, le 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 le. Topa Kha Siangtho in na sem hi. A dam lote damna ngah ding hi. Topa in suakta lote suaktasak ding hi ci. Tuni-in ah lungnuam lote lungnuamsa ciah ding hi. Tuni-in ah a dahte a kamte suahtakna tawh ciah ding hi. Topa Kha Siangtho in na sem hi. Upna tawh la in, upna tawh khentat in, upna tawh teel in. Topa vangliatna teel in, hinna teel in. U le naute. Halleluiah. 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 Oh, rakashakara ba ba ba. Halleluiah. Oh, rakasheke re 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 re. Na zi a ding, na pasal a ding thu ngen in. Na ta a ding, na tanu a ding thu ngen in. Na sungnu, na sungpa a ding thu ngen in. Na teeknu, na teekpa a ding thu ngen in. Na nu le na pa a ding thu ngen in. Na kim le na pam a ding thu ngen in. Na pawlpi mite tungah na koih lungsimte kisikna tawh thu ngen in tuni-in ah. Topa aw, hong maisak in. Topa aw, hong maisak in. Topa aw, hong maisak in tuni. Ka mawhnate hong maisak o Topa. Ka cingtak lohnate hong maisak o Topa. Ka hoih lohnate hong maisak o Topa. A hoih zaw sem dingin ah, nang a dingin ah cingtak zaw sem dingin ah Topa ki-ap ung ei Topa. Khentat ung ei Topa. A siangtho ding, a namtui dingin khentat ung ei Topa. Ka nuntakna uh Topa aw, nangman hong zang o maw Topa. Hih pawlpi hong zang o Topa. Hih pawlpi sunga pawlpi mite hong zang o Topa. Kha sungah Topa hong nelsak o Topa. Kha sungah Topa nangmah hong gilkialsak o maw Topa. Kha sungah nangmah bek mah Topa aw, hong masasak o Topa. Na Kha Siangtho, na Kha Siangtho hong buak ung ei. O lama raba kaseke. O raka seke teke. O raba. Kha Siangtho aw. Kha Siangtho aw, lungdam ung ei. Halleluiah. Oh, la ma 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 le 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 le. Halleluiah. Halleluiah. Jesu aw, ken hong it lua ing. Mite in kei hong pampai zong nang kei nong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nong hei in nong pom kik hi. Itna aw tawh na ta kei nong sam hi, thupha nong pia hi. U le naute, tuni na khentatna Topa'n za khin zo hi. Na khitui luanna Topa'n mu khin zo hi. Midik khitui luanna ka kholsak hi a ci Pasian hi. Mawk suak lo ding hi. Khaici, khitui luanga khaici a vawh mite lungdamna, buhlomte puain inn ah ciah kik ding hi a ci Pasian kammal hong tangtun ni ciang, na teci khanna ni hong hi ding hi. Tuni a kipanin suakta in ciah inla, tuni a kipanin cidam in ciah inla, tuni a kipanin nupa nuam un ciah unla, tate pil dingin ciah unla, Topa zat dingin kuante in ciah unla, Topa gam a ding a piakhia ziahziah dingin ciah unla, a zek ziahziah dingin ciah unla, thupha a nak kang ngei lo Topa Jesu a neite na hih manun iksik lo takin a zek ziahziah dingin ciah ta un. Topa neisa a zang dingin ciah ta un. Iksik kei un, giautau kei un. Thupha luang ziahziah dingin ta. Halleluiah. Halleluiah. Sum khol zawh mana sum a kihau hi lo a, Topa in hong piak mana a kinei hi zaw hi. U le naute, tui luang lo a kikhol namsia a, thupha a zek lo a kikhol namsia hi. Na thupha khol kenla zek in, a thak Topa in hong dim ding hi. Khensat in, piakhia in, zek lel in. Topa in a dang a hoihzaw nei lai hi lel hi. Halleluiah. Na khut sunga om mo nih le ngasa tawn nga iksik ken. Piakhia in, mi 15,000 ten a gilvah nading hi ding a, 12,000 val lai ding a, nang zong na gilvah ding hi. Naupangpa khut sunga om lai siah, tua ngasate, mote, naupangpa kham ding bek hi a, Topa khut sungah tun ciang 12,000 val in, mi 15,000 te gilvah bekbek hi. Topa in na khut sungah bang hong pia hiam? Zangkhia in. Sum le pai bek hi lo, u le naute. Upna ahih leh zong upna zangkhia inla. Tuni-in a cihtakna ahih leh zong cihtakna zangkhia inla. Piakkhiatna ahih leh zong piakkhiatna zangkhia inla. U le naute, na zangkhia sin lecin, na neih na zangkhia sin lecin, na theih loh kalin a tamzaw na zat ding Topa in hong dim lel hi ve aw. Halleluiah. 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 Na sin in. Tuni ko innkuan i sinna kong gen teci pen a man hi. Topa in i muh nai loh hangin upna tawh a vawh khaici ka pa i vawh pen a zah tul a zah tam in ah hong lo kiksak ta hi. U le naute, tuni na vawh khaici Topa in hong mawksuaksak lo ding hi. Mi khat ading, khamangthang ading na thungetna, na khitui luanna Topa in a hun cin ciang tua nu tua pa hong piangthaksak ding hi. Lungkia kei in, thu ngen ngen lai in, na tapa ading thu ngen in, na tanu ading thu ngen in, lungkia kha kei in. A hun cin ciang Topa in hong khelsak ding hi. Lametna nei la khensat in, thungen dingin khensat in, a ki-ap dingin khensat in. Oh, halleluiah. I vekin i khutte lam ding hang a, i khensatnate Topa in hong tangtungsak ding cih upna tawh i vekin kipsakin thungen in ah i hunte mahial ding hi hang. I vekin i awte sangkha in thungen ziahziah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Ho ra kha sha kha ra pa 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 pa. Ho ra pa sha kha ra pa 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 pa. Ho ra pa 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 pa. Halleluiah. O lama lama rama si. Kha Siangtho aw, lungdam ung Topa. Le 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 le. Hoih lua ci ei Topa. Hoih lua ci ei Topa. Hoih lua ci ei Topa. Na hoihna lian lua, lian lua, lian lua, lian lua. Na hoihna lian lua, lian lua, lian lua. Kha Siangtho aw, na hoihna lian lua, na hoihna lian lua, lian lua. Kha Siangtho aw, na hoihna lian lua ei Topa. Nang hoih lua ci ei Topa. Halleluiah. Halleluiah. Tuni na upna tawh kalsuan a, khensatna kalte tawh hong suan a, Topa upna tawh tuni na hong pai a ki-ap mimal kimciat tungah na khensatna thak, na teelthu thak tawh kizui in, nangma nuntakna, na innkuan bangkua, na khang kizom, khang gui zom, suan le khak kizom in Topa in a gah hong musak ta hen. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh thupha kong pia hi. Amen. Amen. Lungdam hang ei le, khut beng ziahziah. Halleluiah. Praise the Lord. Na khit no se ziahziah vo. Na kino zen ziazia vo, halleluiah. Ka thahatna hi, Topa sung lungdamna in ka thahatna hi, Topa sung lungdamna in ka thahatna hi, lungdamna ka thahatna. Na kino zen ziazia vo le. Nang zong na lungdam nop le. Nang zong na lungdam nop, aw min la sa ni. Nang zong na lungdam nop, aw min la sa ni. Nang zong na lungdam nop le, aw min la sa ni. Lungdam man ka tha. Nuntakna tui hong pia. Nuntakna tui hong pia. Lungdam tak nop ding. Nuntakna tui hong pia. Lungdam tak nop ding. Nuntakna tui hong pia. Lungdam tak nop ding. Lungdam man ka thahatna hi. Nang zong na lungdam nop le. Nang zong na lungdam nop le, aw in la sa hi. Nang zong na lungdam nop le, aw in la sa hi. Nang zong na lungdam nop le, aw in